Elodie Demon. Bonsoir, bonsoir à tous. Merci de votre fidélité pour ce rendez-vous du mardi. Elodie Demon, bonsoir. Bonsoir Jean-Luc, bonsoir à tous. Ce soir, nous poursuivons notre thématique démarrée vendredi dernier, le changement du système souhaité par ceux qui ont marché le 29 août dernier dans les rues de la capitale. Nous avons écouté les observateurs ces derniers jours. Ce soir, nous voulons tâter le pouls des jeunes politiciens. Ils incarnent le renouveau. Combien de fois n'a-t-on pas entendu ces derniers temps qu'il faut en finir avec ceux qu'on appelle les dinosaures ? Comprenez par là ces anciens qui sont de toutes les élections depuis 30 et 40 ans. Le changement du système passe par le changement de mentalité au sein même de la classe politique. Les jeunes oseront-ils bousculer la hiérarchie des partis pour se faire une place ou se contenteront-ils d'être suiveurs, d'encenser le leader pour espérer un ticket aux élections ? Jeunes, langage nouveau, attitude nouvelle, cracher sur les partis traditionnels, croire dans un projet le temps d'une élection et puis se joindre à un de ces partis. Nous avons été témoins de ce genre de choix depuis un certain temps. Pour ceux qui sont arrivés au Parlement, parfois, la déception est énorme. Le comportement n'a rien d'exemplaire, de neuf, de nouveau. Les jeunes, oui, mais pour faire quoi dans le système ? C'est ce qu'on va parler ce soir, Elodie. Nou finn tann li souvan dan dernie kanpagn elektoral, me osi avan, bann parti politik dit tradisionel finn oule donn laplas a bann zenn, alor ki bann lezot parti finn swazir pou kre mem avek bann zenn du sang neuf pour un renouveau politique, pou ki zot amenn bann sanzman. Zisteman, kel sanzman, kouma pou reponn a latant de bann zenn, kouma pou sedwir lazenes morisienn ek fer le soz vreman diferaman ? Se bann kestion ki nou pou aborde se swar avek nou bann invite sur le plateau. Harshani Mahadoo, candidate battue du Reform Party au numéro 12, Mahebourg Plaine Magnien l'année dernière aux élections. Kenny Dundoo, député du MSM dans la circonscription numéro 17. Raviraj Bichuk, candidat battu de la circonscription numéro 6, Grand Baie Poudre d'Or. Kugan Parapen, candidat battu à l'élection partielle au numéro 18, Belle Rose Quatre Bornes en 2017. Bonsoir et merci zot finn aksepte nou linvitasion. Bonsoir, bonsoir à tout le monde et bien, bonsoir aux auditeurs de Radio Plus. Bonsoir les auditeurs de Radio Plus. 208 4999, 208 5999 pour vos appels et vos commentaires. Vous nous suivez également sur la page Facebook du Défi Média Group, Jean-Luc. Zot ena enn pwin an komin, zot tou, se ki zot inn partisip a enn eleksion, omwin. Effectivement. E il y a que Kenny Dundoo ki retrouv li, donk, à l'Assemblée nationale. Alors, première expérience au Parlement, première élection, e donk, mo ti pe dir li, souvan, nou dir ki bizin ena boukou zenn, bizin ranplas set klas politik vieillissante. Me la kestion ki souvan poze, zenn pou fer kwa apre tou seki nou trouve se dernie tan? E Jean-Luc, Elodie, bonjour. Bonsoir. Et bonjour les auditeurs de Radio Plus. E mwa, sa, kouma mo pe dir, premie loportinite, se lider Pravind Jugnauth ki donn mwa pou et kandida a enn sirkonskripsion nimero 17, kot enn sirkonskripsion ki ase difisil, ki ti toultan et priz par le PMSD, le MMM. E nou ti fer enn perse avek Steven Obeegadoo, parski avan eleksion, personn pa ti konn Kenny Dundoo. E ti pe donn nou deza perdi. Ena boukou kamarad ti pe fer bann pari, bann dimoun dan lopozision, ena ti pe panse ki se deza priz, me si zordi mo la, se le joker ki'nn zwe dan sa eleksion la. Le joker de sa eleksion la a ete Pravind Jugnauth. Zenn, dinamik ek travayer, boser. Et il a aussi eu le courage pou met, sanz lekip, met boukou bann zenn, kouma nou dir. Ena enn trantenn de kandida ki premie fwa ki'nn poze. E osi, nou donn lasans bann fam. Nou ena 25% du parlement zordi, des élus sont des femmes au gouvernement. E inn toultan kre listwar, le MSM. Ou pe vinn donn mwa rezon lor seki mo'nn dir dan mo lintrodiksion. Pou ou, le merit de ou eleksion, se Pravind Jugnauth ki, se akoz li ki ou eli. Sa rezonn inpe seki mo dir, parski ena boukou zenn an politik, ce sont que des suiveurs, non, des ancêtres. Pa osi. Eski zot oblize afilie zot a enn parti tradisionel pou ki zot kapav Non, me le sistem Moris, li'nn toultan koumsa. E mo panse le sanzman pe vini. Bann sanzman pe vini avek de nouvo zide. Taler la ou ti pe dir nou, ou bros enn tablo par rapor a bann zenn ki pe fer dan parlman. Zordi mo retrouv mwa kom deputy chief whip du gouvernement, ki mo gagn enn rol tre inportan pou zwe o nivo de Lasanble. Me kouma ou ti pe dir, bann konportman osi. Me li inportan ki mo fer resortir sa portre ki dimoun fer di lider dan enn parti. E sirtou kot mwa, nou lider Pravind Jugnauth, ki li ouver a tou bann, nou kapav fer boukou bann lesanz. Nou, antan ki zenn, nou kapav fer nou lavwa antann, nou koze, nou dir, nou kapav pa dakor lor enn zafer, nou ena bann deba dopinion, kot nou kapav amenn, nou pe amenn sanzman ki bien. Parski la renouvelman de la klas politik, li la. Eski li fasil pou fer antann so lavwa, zisteman, zot pa ert zot a bann refi parfwa? Non. Parski ena parfwa le clash de génération. Forseman, bann seki la depi lontan kapav pa dakor avek bann politisien aktiel, hein, bann zenn. Wi, partou nou ena enn diverzans dopinion. Me seki interesan avek nou Premie Minis, Pravind Jugnauth, se ki li enn dimoun ki tre ouver e ninport ki ler nou kapav zwenn li. Konparativman avek bann lezot lider ki zot ena enn direksion ki zot donn leparti, zot donn zot bann eli ou mem bann dimoun ki dan leparti. Nou'nn gete kouma, par exanp, dan le MMM, kouma Steven Obeegadoo inn fer expilse. Azordi, kisannla ti pou bet ki Steven Obeegadoo ti pou Deputy Prime Minister sa pei la enn zour? Si li pa'nn pran lekouraz pou sorti ek li'nn trouve lavenir, se avek Pravind Jugnauth. E li enn dimoun kot zot kapav travay ansam. Nou mem, mo travay ansam parski bizin enn, mo panse bizin enn zoli melanz. Dan lesans ki ena bann dimoun ki experyanse, ek nou bann nouvo, nou pe amenn nou lide, ek nou partaz inpe direksion ek lavizion di gouvernman kot nou pe anvi amenn lepei. Parski kan nou get seki pe pase inpe partou, sa fer 9 mwa. Nearly 9 mwa depi nou'nn eli. Depi nou'nn eli, nou'nn trouve komie kiksoz ki pa'nn arive. Nou met kes Lakour Siprem, pe met kes kont, pe dir nou, nou ilizitim, kan dimoun inn vot nou. Nou eli demokratikman. E azordi osi, pandan, apre 9 mwa, nou trouv enn lalians ki'nn akouse de trwa gran parti. Nou trouv enn seri de skandal osi ki... Wi, non, enn lalians ki'nn akouse, kot bann lider la nepli ena pasians. Kan ou trouv Navin Ramgoolam, li ena 73 an. Lot eleksion, eleksion zeneral, li pou donn. Sir Anerood Jugnauth ti ena 86 an kan li ti Premie Minis, hein. Be li ti, se Paul ki ti konvink li pou vini, me mo pa dir ou non, li pa pou kapav fer li, me kan nou bann zenn, kan nou esey idantifie li, politisien, nou pou, parski nou pe dir ou ki ena boukou pa ena pasians. Le pwin seki mo pe rod fer, seki ou gagn Paul Bérenger a 74 an, lot eleksion li pou a 79 an. Nou ena Xavier ki a 62 an, lot eleksion pou 66 an. Nou ena Arvind ki a 67 an. Nou pa kone kisannla ki kapav pran leadership Parti Travayis, parski nou trouve ena bann deboulman ki pe arive. Kan nou trouv bann konferans de pres, bann obzervasion ki nou pe trouve dan le Parti Travayis. Dernie fwa la, Arvind inn fer enn konferans de pres avek Ritesh Ramphal e tou par rapor pou le dram de Poudre d'Or. Lerla nou trouv Shakeel Mohamed li sir plas, li fer enn lot zafer. E nou trouve ena bann remou. Ena bann ti klik, get lamem la, dan wikenn, nou tande ki sa trwa lider la. Ou paret bien informe lor seki se pas ayer, nou pou nou seki pas kot ou. Ale, petet Kugan Parapen, donk, ou osi, ou finn ena kanmem, donk, de experyans, donk, deleksion, se mem plis ki de. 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 An trwaziem fwa, pa kapav, pa kapav poz kandida la dernie fwa. Donk, ou se, depi ki zot inn vini, zisteman, zot, se pou sanz enn sistem ki existe, donk Rezistans ek Alternativ, e ou, apre de eleksion, enn trwaziem ki ou pa'nn res kandida, eski ou trouv sa sanzman la an mars, parski tel la ki nou finn dir li, sanzman la pe vini, dot pe dir ki pa trouv li, li pa vizib, finn ena kanmem enn renouvelman, alon dir, sertenn nouvel tet sont arrivées au Parlement, me, mis à part sa, le sistem mem na pa sanze. Donk, ki zot latant e zordi ki zot konsta? Ben, wi, zisteman, mwa, mo ti angazman politik parski mo pa ti dakor avek lafason dont le pei pe zere. Finalman, mo retrouv mwa kot Rezistans ek Alternativ parski se enn parti dan lakel mo bien alez, parski li ena enn vizion ki inpe diferan depi bann lezot parti tradisionel, nou bizin dir li. Li ena enn vizion kot li pa pe vinn rod ranplas bann dimoun ki deza o pouvwar e zis met so bann prop dimoun pou refer lamem soz, parski kan nou get listwar politik de se pei, se souvan bone blan, blan bone. Okontrer, lanbision de Rezistans ek Alternativ, sete de, zisteman, amenn bann sanzman kalitatif de fon, pa zis, e bann sanzman ki pou ed nou pei pas lor enn lot nivo de gouvernans, de devlopman, et cetera. Kan mo pe ekout le depite de la sirkonskripsion nimero 17 koze, mo gagn linpresion ki li pe zistifie lastratezi de lansien, anfin, du prezidan, du premie minis aktiel, setadir pou sanz enn de dimoun, sirtou bann dimoun ki ti ena boukou kastrol, ek ranplas zot avek bann zenn, e fer krwar lapopilasion ke kan sa inn arive, ki tou pou sanze e le sistem ira mie. Be, sa 9 premie mwa, mo pa kone konbien mwa nou ete dan sa nouvo manda la, inn laprev flagrant, hein, pa mank lexanp pou vinn montre ki sa old politics la, li ankor pe dominn laktialite e ki sa bann zenn ki pe krwar ki zot rant dan enn parti pou fer enn sanzman la, me pe zis servi zot kouma bann zarb ki pou kasiet enn lafore. Ek lafore an kestion, se enn vie sistem ki baze lor nepotism, ki baze lor lakoripsion, ki baze lor enn bann klan familial, ek mo pa krwar ki bann zenn a Moris azordi, sirtou dan leta aktiel ekonomik ek sosial dan lakel nou retrouv nou, nou retrouv atraver sa bann zenn la, laspirasion d'enn nouvo Moris. Me res ki bann peti parti, di peti parti, pa finn resi afirm zot ziska mintnan. Zot, dan bann eleksion, nou get bien ki parfwa mem zot lider pa eli. Efektivman, sa se enn realite ki nou bizin rekonet, me ladiferans se ki le konba de Rezistans ek Alternativ, se pa enn konba ki eselone lor 5 an ou lor 10 an. Li enn konba ki ena enn porte kanmem a long term. Nou pa la pou oblize rant dan parlman laprosenn fwa. Se enn konba ki nou zize li pou pran letan ki li kapav bizin pran. Li kapav pran 5 an, kouma li kapav pran 15 an, ou mem enn zenerasion, ou plis. Me laspirasion de bann Morisien pou enn nouvo sistem, ek la nou retrouv li pa zis a Moris, me sirtou avek ladiaspora morisienn aletranze ki'nn desann masivman dan le semin pou, malgre ki zot pa la, pou exprim enn ras-le-bol avek finalman pa zis enn gouvernman, me avek enn sistem ki la depi 50 an. Listwar d'enn pei, 50 an, se pa boukou. Donk finalman, kan nou pou get kouma nou kapav evolie antan k'enn sosiete, antan k'enn pei, nou bizin kanmem kalkil lor enn pli long dire. Ek Rezistans ek Alternativ, li pena lanbision d'et neseserman le parti ki bizin, kouma, rant dan parlman pou sanz lesoz, me li anvi kontribie a sa fason. Ek mo kapav dir ou, an tout imilite, ki etan a lexteryer di parlman, malgre lefe ki nou a lexteryer di parlman, me boukou sanzman ki'nn arive a linteryer di parlman, inn et inflianse par bann presion extern, setadir par bann parti extraparlmanter. Donk, sa konsepsion ki ou bizin rant dan parlman eli pou kapav sanz kiksoz, li inpe galvode, dan le sans ki se pa sa ki arive. Finalman, ou rant dan enn parti, parski mo pran mo ka personel, mo'nn gagn plizier propozision de preske tou sa bann parti tradisionel la pou et kandida o dernie eleksion e mem a la parsiel. Me si mo pa retrouv sa sanzman ki mo pe anvi pou mo pei dan sa bann parti la, e sirtou dan sa bann lider la, a kwa bon integre sa bann parti la? Alor, petet, donk, ou la avek nou, Raviraj Chuchook, ou reprezant la plateforme de l'opposition parlementaire, e donk, les jeunes ki zwenn regilierman, e ou finn et dezigne selwi ki reprezant sa platform la. Alor, nou finn tann seki, donk, le depite Dhunoo finn dir, zordi, nou dan enn sitiasion kot ena kanmem enn platform ki finn kree, e ena enn bann zenn osi ki pe zwenn a zot nivo. Donk, nou pe koz enn sanzman de sistem ki inn vinn preske inevitab. Se dayer le kri de tou bann dimoun ki'nn marse, donk le 29, finn demande, zot, lopozision, kouma zot pe rod amenn sa sanzman, eski zot inn tann, donk, sa dezir de sanzman de sistem la? Efektivman, Jean-Luc, nou'nn tann li, nou'nn tann li for, me une remise en question de cette interrogation en soi-même, li bien inportan. Est-ce que le renouvellement et le rajeunissement en politique, est-ce que c'est ça ki pou amenn enn sanzman dan nou sistem, ou c'est plutôt l'infusion de nouvelles idées et de nouvelles convictions, ki li parlimanter ou li extraparlimanter, ki pou amenn le sanzman? Mo'nn ekout lexpoze de mo kamarad Kenny Dhunoo, me li sinptomatik de tout le mal qui frappe la jeunesse de l'île Maurice. Li sinptomatik, tant sur le fond, sur la forme, Kenny Dhunoo, set fwa, li'nn mansionn so lider, li'nn pas so lontan fer enn long expoze sur l'opposition, sitan larz, sachant ki li antikonstitisionel, ki nou servi laz kom enn kriter deliminasion an politik. Lakoz sa mo pe dir, le renouvelman, le sanzman pou vini atraver le sanzman de zide e de nouvel panse. Si lazenes e le renouvelman ete lasolision, mo sit lexanp, dernie manda, Kalyan Tarola, ti nouvo an politik. Roomila Jadoo, ti nouvel an politik. Sanjeev Teeluckdharry, ti nouvo an politik. Se manda osi, Jagutpal, li nouvo. Mo kamarad Kenny Danou, li nouvo. Vikash Nuckcheddy, li nouvo. Le minis Maudhoo, li nouvo. Tania Diolle, li nouvel an parlman. Mo kapav kontigne nom enn lalis. Me laverite, le fe e ke zame, zame le nivo e le konportman a linterier di parlman e de deba parlmanter ete osi ba. Donk, lor la, mo ena enn konsta flagran ki, avek se tip de konportman deplorab e langaz ordirie, mo pa krwar ki sa sanzman la, li pou vinn atraver sa. Anfet, le renouvelman e lazenes, li finn vinn enn paravan, Kugan inn presize, li vinn enn paravan pou Pravind Jugnauth, pou efas bann ansien kasrol, pou met nouvo. Anfas, nou, nou'nn ariv a fer elir bann depite lopozision ki finn disting zot, tan sir le fon e laform e an term de konviksion. Nou finn gagn Fabrice David, nou finn gagn Ehsan Juman, nou finn gagn Mahend Gungapersad, nou finn gagn Joanna Bérenger. Malerezman, mo deplor tou lakanpagn kominal ki finn fer par ki? Par le nouvo di MSM. E nou pou koz lor la, a linterier di parlman. Kan ou pe koz enn zafer, nou les koze, nou les koze taler, taler ou reponn. Kourtwazi, silvouple. Donk, mwa, seki mo pe rod dir, se ke le paravan, servi lazenes kom enn paravan pou maske se kasrol e se zinkonpetans, le sanzman ne viendra pa de la. Le sanzman pou vini avek bann deba, bann ide nouvel, ke se swa de lopozision parlmanter, me osi de zopozision de lari, lapresion popiler, nou finn trouv li le 29, e osi de bann parti ki, malerezman, nou sistem fer ki zot pa resi emerze, lezide de Rezistans Alternativ, de Jacques Bizlal, et cetera, sont tout aussi louables, mem si nou an opozision sur certaines choses, me zot merit zot plas. Se atraver, kouma dir, kan nou pou bras larz, ki nou pou resi sanz le sistem, pa servi lazenes. Bien evidaman, Ashani Mahadew, ou finn fer enn swa diferan. Donk, ou finn rezwenn le Reform Party, ki enn nouvo parti. Eski ou, personelman, ou panse ki ou finn arive perse kot ou'nn arive mintnan antan ke zenn politisienn? D'abord, bonsoir tout le monde. Merci pour l'invitation. C'est une initiative qui inspire l'espoir, justement, parmi bann zenn. Alor, ou kone, Elodie, mo pou dir ou enn zafer. Deza, mo panse bann dimoun pa konn ladefinision de lapolitik. Hein, zot panse politik se it's dirty toultan. Zot panse ki politik se enn dimoun, politik se enn parti, kan an vre dir, lapolitik se tou bann aktivite asosie a enn gouvernans. Alor, ki ve dir ke nou bizin koz osi bonn gouvernans, hein, ve dir bizin ena enn bonn zerans, vwala. Donk, mintnan, ou pe koz Reform Party avek mwa e presedaman, ou finn poz enn kestion, ou finn dir ki petet ena bann lider osi ki pa finn eli, et cetera. Me nou bizin poz nou lakestion, nou bizin demann nou, eski nou lor mem diapazon avek bann parti tradisionel, ke se swa finansierman ou mem bann lezot fasilite? Li pa parey. Donk, bann ti parti ou mem bann indepandan, bann nouvo parti. Donk, nou, nou pe bizin fer zefor par noumem. Nou pe bizin fer ankor plis zefor, parski petet lezot ena pli boukou kas ki nou. Donk, ena tou sa laspe la ki rant an ze. Donk, se kwa enn perse dan politik pou mwa? Se pa the rush pou al asiz dan parlman, hein. Parski petet ena dimoun ki zot panse bizin al asiz dan parlman parski zot anvi gagn enn tipe notoriete anplis, ou zot ena anvi montre lafami ki zot pe asiz dan parlman, et cetera. Donk non, se pa sa. Enn perse dan politik ki ve dir ou aprann. Mem ou vinn enn minis enn zour, pou ena touzour laplas pou aprann. Ou bizin toultan kontign aprann, e se lasoz ki mo pe fer. E mo kapav dir ou, vreman, se enn fierte pou et gide par Roshi Bhadain, parski se enn dimoun ki pa zis kalifie, me li osi tre konpetan. E mo salie bravour de Roshi Bhadain, parski malgre ki li ti dan enn parti tradisionel, li'nn konn tir so lipie, li'nn konn demisione, kan linn trouve ena kiksoz ki pa pe tourn ron. Hein? Donk, mo panse se lor sa vwa la ki nou bizin ale, parski li sert, pou ena plizier zenn ki kapav rezwinn enn parti tradisionel, parski petet ena inn tap laport lezot parti, laport pa'nn ouver, zot inn tap sa laport la, laport la inn ouver, me nou bizin pa bliye ki ena plas limite dan paradi, e laport lanfer, li ouver pou tou dimoun. Ki ve dir ke anyone kapav al dan lanfer, vwala. Kenny Dhannoo, ti pe anvi reazir, donk mo permet ou reazir, mo poz mo kestion. Ah wi, non, se par rapor seki Bitshook ti pe dir taler la, bann vie kasrol, si pa le lider, li bizin mo mansionn mo lider set fwa. Me zis pou dir ki nou pe koz, nou pe koz par rapor a bann deba osi o parlman. Me bann deba o parlman, nou trouv nou ek bann ansien politisien tret nou de tou kalite, tou kalite langaz. Ou trouv Quirin pe dir ou gignol, pe tret mo bann koleg de bann zafer. Bon, se de, alon et fair, se de de kote, tou dimoun trouve le parlman, wi, me se tre, wi, wi, tou dimoun trouve. Parey, lerla fer selective hearing. Me malerezman, kan enn seans leve, si enn dimoun inn tret ou kiksoz pa kav, sa zour la, kan Johanna, parski li vinn lor sa zafer la, Johanna tret nou de zak. Li pa, non, non, absoliman, sorry. Li pa dan Hansard. Non, li pa dan Hansard. Ou pe dir ki le mo, me li pa dan Hansard, soyons clairs. La replik de Johanna Bérenger finn osi ki ou lider osi inn servi sa mo la, li dan Hansard. Ki ou reponn a sa la ou? Mo dir par rapor seki fason ki linn tret nou sa zour la. Ma kestion n'est pas là. Ou pe revinn ek sa argiman la ki inn tret nou de zako, me ou lider finn dir li, e li dan Hansard. Kouma ou reponn a sa? Li pa ti dir sa par rapor sa. Li pa ti dan le kontex. Le kontex ki ti ete, ti diferan. Le term. Le term kouma ti fer li, li ti diferan. Ok. Sa ki mo ve dir. Nou pa pou, se ou lexplikasion, ok. Mo ve dir. Donk, me mo ti anvi demann ou enn zafer. Donk, eski zot panse ki valer di zour, le zenn ki finn eli, ki finn rant, donk, o parlman, zordi, zot pe kapav desinn le kontour de sa nouvo sistem ki ti promet pandan lakanpagn elektoral, fer le soz otreman, kan nou trouv le per de Maneesh Gobin, donk, ki gagn enn nominasion, landime ki linn denons le nepotism. Nou trouv, donk, wi. Wi, non, linn refiz li, non? Wi, apre linn refiz li, hein, donk, le Konsey de Minis finn anons li. Il avait été nommé. Donk, le Konsey de Minis finn pran la desizion. Finn ena koumsa boukou bann desizion. Donk, eski zot, antan ki zenn, zot ki pe tann zot bann lezot kamarad, ou ena, ou frekant bann dimoun, mo sipoze, dan lantouraz, ki pe denons sa, sa bann 150 000 dimoun ki bann organizater dir zot inn gagne la, finn desann dan lari pou denons sa. Eski ou alez avek se tip de fonksionnman dan nou sistem morisien? Parski nou dan enn demokrasi. Nou la, nou ena, nou a sis dimoun la lor sa plato la. Nou ena diverzans dopinion. Li lozik ki nou tou pa pou kapav dakor lor mem longer donn. Wi, bien evidaman. Dan enn demokrasi, si zordi bann dimoun inn resi fer zot lamars, si inn resi fer zot latant, si enn lot gouvernman si ti kapav anpes zot fer, pa donn zot lotorizasion pou fer li. Me nou dan enn demokrasi, zot gagn drwa exprim zot. Pena ladiktatir, pe les zot exprim zot. Zot exprim zot. Nou isi, nou gagn pou exprim nou. Si nou trouv enn zafer pa bon, nou dir li pa bon o nivo di parti. Non, ma kestion se par rapor o nepotism. Eski ou, antan ki zenn, ki tann seki bann dimoun pe dir, dan ou lantouraz, sertennman bann kamarad dir ou, eski ou alez avek se tip de nominasion? Mwa, mo pa dakor avek le nepotism. Isi, nou retrouve, nou bizin get enn dimoun par konpetans. Maintenant, venant sur le père de Maneesh Gobin, est-ce qu'il est pas assez compétent? Parce qu'il voulait le faire, ce qu'il a dit. Il a dit qu'il voulait le faire sans être rémunéré. Sans être rémunéré, il a de l'expérience, il a travaillé, il a été membre au numéro 15, élu. Il a fait pas mal de contributions. Me li pa rezwenn seki le MSM ti dir dan lepase. Zot ti anvi fer le soz diferaman. Le MSM a souvan kritike bann lezot parti ki ti la avan, lezot gouvernman, zisteman parski ti ena bann nominasion, alon dir, kontroverse. Eben, eski, donk la kestion de Jean-Luc, eski ou alez avek sa? Nou finn trouve ki, e se pa la première personne ki pros d'enn parlmanter ki nome. Nou dakor. Me nou met li otreman. Eski si ena enn dimoun li kalifie, meton... Non, me sa se leskiz ki revien. Non, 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 se pa leskiz. Se leskiz ki revien. Si ena enn dimoun, wi, savedir, mo dir enn zafer. Savedir si demin mwa, mwa ki mo parkour, mo'nn pas, mo'nn pran enn fami pov, zordi mo'nn trase koupe, mo'nn resi aprann, mo'nn al liniversite, mo'nn pir prodwi Liniversite de Maurice, mo'nn fer mo degre, mo BSc, e zordi pe donn liniversite gratis, pe donn tou sa bann incentive la, pe donn bann zenn pou reisi. Si demin, mo ena enn paran ki li kalifie, ki li kapav kontribie o pei, akoz li fami, omwin li pa kapav et nome. Non, savedir pou li normal. Non, non, mwa, mo pe koz, mo pa pe dir ou li normal, mo dir ou, ekout sa, mo pe dir ou par rapor a lexperyans d'enn personn. Wi, nou totalman dakor la. Okontrer, se sa ki nou pe dir ki konpetans enn premie, me etranz koinsidans ki se le per de Maneesh Gobin ki et nome. Ou dakor avek mwa lor sa pwin la? Ekoute, si dimoun la pa ti kalifie, met li koumsa. Si dimoun la pa ti kalifie, pa vo nanye, nou pe met enn dimoun ki pa konpran nanye, pa pou amenn dan enn bon direksion. Li diferan. Me nou bizin gete parski nou enn pei, nou 1.3 milion popilasion. Nou ena bann dimoun ki fer boukou sakrifis, nou ena bann dimoun ki aprann, get Ravi Raj mem, ti enn ansien lecturer a liniversite. Si demin nou bizin so konpetans, nou pou nom li. Ou pou nom Ravi Raj, mo pa krwar. Non, mo pe pran lexanp, mo pe pran lexanp. Soyons pas, nou pa kone. La ou pe... Non, mo pe dir ou, mo pe... Prove me I'm wrong, demin gramatin, ou donn li enn nominasion, nou gete. Ou kone, pa mwa ki desid nominasion. Ou konn tre bien ki pwin nou pe dir, nou pa pou zwe lor la. Se sa zisteman ki nou anvi sanze. Anfet, aster, Jean-Luc. Taler la, Kugan inn dir enn lot zafer ankor. Li inn dir koumsa, pe met nou bann zenn kouma oparavan. Me li fo. Pa pe met nou bann zenn kouma oparavan. Kisisa ki amenn reform elektoral? Eski se pa zisteman, an ranplasan lezansien par lezenn, se pa enn reform kosmetik, zis pe sanz de vizaz ki pe mete? Parski, ou kone, nou, le MSM pe pas par enn tranzision. Nou bizin aksepte. Le parti, nou pe vinn lor enn renouvelman ki vreman, se nou ki finn fer le renouvelman politik konpare ek tou seki inn dir. Tou dimoun inn koze, tou lider inn koze, me seki inn pran aksion, se Pravind Jugnauth. Li, li fer li. Dan le sans ki, kouma mo dir li taler la, li finn fer enn sanzman dekip, li pe vini, se so lekip ki pe vini. Ki zot pa'nn tret li? Parski seki pe arive la, seki pe arive dan Moris, seki depi ler sa bann lider parti tradisionel, mem le lider di Reform Party, zot pa pe dizer sa defet ki inn gagne. Avek, li pe dir le Reform Party, Harsha pe dir Reform Party fer lesoz diferaman. Me mo sagrin, vreman li ti pe fer enn zafer diferaman. Me zour li lans so parti, so chief guest se Xavier Duval. Li dir li pa pou fer lapolitik kouma bann parti tradisionel. Me letan li fer lansman, so chief guest se ki? Xavier Duval sur le platform. Ki fer ou panse Xavier Duval pa ti bizin? Non, seki mo pe rod dir ou. Si ou pe anvi enkarn, ou pe dir ou pou fer lapolitik diferaman, ou pa pou asosie ou avek bann parti tradisionel. Me letan ou lans ou parti, ou premie dimoun ki ou met lor lasenn, ou met Xavier Duval. Me kot nou pe ale? Reaksion? En fait, encore une fois, c'est tout le mal qui j'ai du mal à digérer. Mo explik ou. C'est vrai, assumons-le, ki tou parti politik finn nom bann pros. E nou tom dakor lor la, mo panse mo bann kamarad dakor lor la, ke sa dwa sanze. Efektivman, si ena enn pros, li konpetan, li kapav. Me ki nou pe note depi kelke tan, se la nomination des incompétents, des incompétents. Chairman FSI, ki sou so chairmanship, pei rant lor EU blacklist. Li promi, li vinn minis de finans. CEO FSI, ki sou so directorship, pei rant lor EU blacklist, li nome, li vinn chairman Labank de Maurice. Nou pe reminer linkonpetans. Se mem pa pli tar ke semenn dernier, le frer di minis Hurdoyal finn nome chairman de Mauritius Shipping. Kot li ti ete avan? Li ti lor board SBM. E li ti lor enn credit committee ki ti aprouv sa loan kot SBM inn perdi plis ki 4.7 miliar roupi dan bann loan doute. Dakor? E sa personn la inn persevwar apepre 1.1, 1.3 milion de reminerasion par an, lor 5 an kalkile. Nou finn, ankor enn fwa, nom enn inkonpetan, nou rekonpans li par enn chairmanship dan shipping. Nou osi, lazenes o sein du Parti Travayis, nou finn interoz nou lor la, e nou vreman dekonplexe, setadir nou asim seki ete tre mal fe dan lepase, e nou, nou propoze ki dorenavan, nou, nou panse nou bizin met enn komision parlimanter, parey kouma fer dan le Kongre amerikin, devan kamera, kot tou dimoun ki anvi gagn nominasion, mem le papa de Manish Gobin, li vini, li asize devan enn komision parlimanter an odision piblik, zot interoz li, parey kouma ti interoz Mark Zuckerberg ou le CEO de Google, nou interoz li an piblik, ou evalie so konpetans an piblik, ou donn le kriter d'apresiasion de so konpetans e de lexperyans an piblik, lerla li nom li. Seki nou trouve, se ki zame dan lepase finn gagn otan de nominasion o sein de zinstitision kle. Par exanp, Komision Elektoral finn met Madam Sonah-Ori, pros de Pravind Jugnauth. Se enn institision, sa, ki sirvey lezeleksion. To pa kapav met enn partizan politik o sein de set institision. Mo kapav miltipliye lezexanp. Pou mwa, lasolision pas par enn odision piblik, CV piblik, kestionnman piblik, me osi le kriter d'appointment de set personn an piblik. Nou gagn lezot reaksion, nou mark enn kourt poz rapidman, 17 er pase 32 minit. Ou pe swiv nou an Facebook Live sur defimedia.info. Ou bann kestion toutaler aux invités au 208 4999, 208 5999. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Nou tou konn kikenn kouma li trouv nou, li dir: "Ki to pou bwar? Dite? Kafe? Enn ti ver dile?" Partaz sa ki meyer avek bann seki zot kontan, samem zot plezir. Ziska zot lemosion zot partaze. Abe pou ou ki kontan partaze, e si ou ti ofer oumem sa ki meyer? Ofer oumem. Dile bon mem. Dile bon mem. Promex ena enn koleksion tas zis pou nou, Morisien. Koumans ou koleksion. Kan ou aste de sase Dile Promex, ou gagn enn tas bien orizinal an kado. Dile Promex, partaz lemosion. Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio olive oil. 150 years of perfection, of dedication, of the highest possible standards. All started with one man, Filippo Berio. Filippo Berio. His signature, our promise. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Nou tou konn kikenn kouma li trouv nou, li dir: "Ki to pou bwar? Dite? Kafe? Enn ti ver dile?" Partaz sa ki meyer avek bann seki zot kontan, samem zot plezir. Ziska zot lemosion zot partaze. Abe pou ou ki kontan partaze, e si ou ti ofer oumem sa ki meyer? Ofer oumem. Dile bon mem. Dile bon mem. Promex ena enn koleksion tas zis pou nou, Morisien. Koumans ou koleksion. Kan ou aste de sase Dile Promex, ou gagn enn tas bien orizinal an kado. Dile Promex, partaz lemosion. Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio olive oil. 150 years of perfection, of dedication, of the highest possible standards. All started with one man, Filippo Berio. Filippo Berio. His signature, our promise. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Retour sur le plateau, cet après-midi, nou pe koz avek bann zenn, zot anbision par rapor o sanzman ki swete, le changement de système, quel changement e kouma pou fer li, e lavwa, donk, de zenn konte, nou pe donn zot laparol, bann zenn ki ena enn experyans an politik, ki partisip omwin dan enn eleksion, ena Kenny donn nou, donk, ki trouv li o parlman. Petet, Arshani, ou finn ekout propozision ki Ravish Teeluck finn dir, boukou dimoun panse ki bizin ena bann komite de saz, e kot ena bann nominasion, anfin, sa bann dimoun la, se zot ki swazir. Donk, ena osi la propozision de fer enn odision piblik pou ekout e trouv la konpetans de se ki aspir a okip bann pos. Kot ou sitie ou, ou lider finn deza evok zisteman sa bann propozision la dan lepase, eski zot touzour mintenir sela? Exactement, Jean-Luc, mwa, mo ti pe ekoute avek boukou datansion. Dabor, bon, pa pou konsantre lor ki mo ena pou reponn, me sirtou ekoute seki lezot anvi dir, parski mwa osi, a enn serten moman, mo ti a kontan ki lezot prove mwa wrong. Hein, mo ti a kontan, petet ki mo ena tor. Me mo trouv enn bann propo de Misie Kenny Danou enn tipe kontradiktwar ou tre kontradiktwar. Dayer, enn Premie Minis ki zenn, bon, mo pa kone ki savedir zenn pou ou, me petet mo definision zenn li diferan. E nou retrouv nou dan enn sistem, kouma dir, oligarsi, kouma lontan, lepok gouverner, kot souverennte li zis pou enn group dimoun. Mintnan, nou pe koz lor bann nominasion. Ou kone, mo pa dir ou ki mo pou sa oubien mo kont bann nominasion, parski ena enn zafer ki dimoun pa konpran, zot tou koz demokrasi, zot tou koz meritokrasi, me se nou lalwa ki permet nou, dakor, ki le gouvernman ena serten pouvwar kot li kapav plas so bann dimoun, kouma li kapav anlev dimoun ki ti deza ena ou so bann dimoun mem, hein. Donk, mintnan nou trouve ki ena enn bann institision ki lakle de enn gouvernman pou li kontrol kouma bizin, pou li fonksionn kouma bizin, bien evidaman. Me aster, si ou pe trouv ena enn bann fay dan sa bann institision la mem, be ena enn gro problem. Par exanp, l'ICAC. Hein? Donk, fer kouma dir pa ti ena enn nomine politik laba. Petet ki ti pou ena enn bann kes ki pa ti pou tarde o nivo de bann investigasion. MBC, dimoun inn al lamars pasifik le 29. Ou kone ki'nn mete dan gran tit, pe fer piblisite dizef. Ou trouv sa enn zafer korek, enn zafer normal? Enn lot zafer ankor, lapolis, vous autres. Tou resaman, nou pe trouve zot pe fer dominer. Mwa, mo apel sa dominer, mo pran mo responsabilite e mo pou fer enn bann revelasion lor de lemision osi azordi. Ou kone, mo pou dir ou enn zafer. Ok? Donk, sa bann dominer ki pe deroule la, ou'nn gete o nivo lapolis mem, si enn manm di gouvernman al fer enn plint kont enn sinp sitwayin, tanto pou demin gramatin, 6 er dimatin, al aret dimoun la, 1 er dimatin al fer enn plint, 5 er dimatin al aret dimoun la. Me ou, antan ki enn sinp sitwayin, si ou, ou al fer enn plint, be ou bizin pran randevou. E ankor enn fwa, Elodie e Jean-Luc, mo pran mo responsabilite lor seki mo pe dir, parski mo finn teste sa lalwa la, e se koumsa ki sa finn pase. Mintnan, ladernie fwa, lor zot plato mem, ti ena Manish Gobin ki ti pe koze, ki ti vinn dir, non, nou aret bann dimoun sou sarz provizwar, zis kan ena enn bann irzans, par exanp, terorism, et cetera. Me dan le ka de Rachna Sinnott ou dan le ka de Fariha Romali ou mem le frer Dardenne, ou trouve ti ena enn irzans terorism, ti ena enn problem koumsa, be lor ki ground zot baze ki fer bann prosedir li diferan pou bann manm di gouvernman avek bann sinp sitwayin? Sa se enn soz. Deziem soz ki mo ti anvi osi fer resortir, se ke, be, vous autres, pa zis bann kor paraetatik lor ki bann manm di gouvernman ena enn lanpriz, me osi bann konpagni prive. Zot ena enn lanpriz lor bann konpagni prive, bann bwat de propagann, par exanp. E petet ki zot pou ena enn bann kestion par laswit pou poz mwa, ki mo trouv sa pe vini, me mo pret pou reponn zot. Me li deroul koumsa, kot bann instans gouvernmantal pe finans sa bann bwat propagann la, be li enn zafer grav. E ankor enn fwa, mo pe koz avek prev. E enn lot zafer ankor, ou'nn trouve lepep pe dir met li deor, met li deor, pou ne pa dir le mo exakt. Tou resaman, ti ena enn konser kot ti ena bann artis e osi bann zenn ki finn dir lamem soz, met li deor. E ou remarke ki main sponsor media de sa konser la, be, mo panse li pa pou dakor ditou. Epi, be, bien evidaman, pou tann dir tre biento, pou aret zwe sante sa bann artis la lor sa radio la, tann mwa bien, mo kone ki mo pe dir ou. E si zot pe dir mo pe koz manti ou mo pe fer enn bann alegasion, nou, ou lib pou al met enn kes, hein. Nou debate lakour. Mo pe dir sa avek prev. Mo pa pe koz nanye pou nanye, mo pa ti pou vinn dir sa lor lantenn sinon. Ok? E pe pou kapav boykot sa bann artis la. E de lot kote, pe dir pe bizin taxe bann dimoun ki get Netflix, korek, e pou servi enn fon pou ed bann artis. Be which is which? Kan ou koz manti, ou bizin kone ki manti ki ou pou koze, which is which? Ou pe anvi ede, oubien ou pe kouyonn lapopilasion, ki ou pe rod fer? Enn lot zafer ki Kenny Dunn ou finn dir, li dir so Premie Minis, so lider de so parti, ki bien aksesib. Inn gagn enn moman, Roshi Bhadain pe poz enn kestion, pe koz lor zafer lakizision terin, kot lopozision osi finn poz kestion, finn mem fer konferans de pres. Ziska zordi, Pravind Kumar Jugnauth pena okenn repons a sa. Ena enn lot zafer ankor. Kan Roshi Bhadain finn dir bizin disoud parlman, be, ankor enn fwa, mo ader a lideolozi di parti. Pourkwa mo dir sa? Be parski nou trouve ke se lasel solision. Li pa le ale, dimoun pe dir li ale, li pa le ale. Ale, mo pou dir ou enn zafer, Kenny Dunn, ou pe riye. Tro, boukou darogans. Eskiz mwa, mo dir ou sa. Arogans, non, pa bien ankoler. Non, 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 pa bien ankoler. Les mwa, les mwa koze. Non, me eleksion dan 4 an, mamzel. Non, les mwa koze. Ou pe dir sa. Zisteman, sa mo pe explik ou. Eleksion, normalman, li sak 5 an. Me si ena enn zafer ki pa pe tourn ron, ou mem ou fek dir nou pe viv dan enn demokrasi. Mo pou dir ou enn zafer, Jean-Luc. Alon dir 100, 150 000 dimoun ki ti al sa lamars pasifik la, ok? Lane dernie, ti ena 725 000 votan, ok? Be sa 150 000 dimoun ki ena sa lamars pasifik la, li fer ou 20% de lapopilasion. E anplis de sa, kan ti al kouyonn bann vie dimoun, ti dir pou donn pansion, pou sa, pou lot, et cetera. Mem bann skwater, hein, sa si nou pou koze apre la. Mem bann skwater, kot ti dir pou gagn lakaz, pou et cetera. Zordi, sa bann skwater la ankor pe soufer. Be kan ti fini al kouyonn vie dimoun, kifer pe al anbet vie dimoun? Ou kone kifer? Parski ti ariv enn moman kot lazenes ti nepli interese avek lapolitik, telman zot inn panse politik se enn zafer sal. E anplis de sa, ou kone kifer vie dimoun ankor, get mo dir ou kifer nou bann zene. Pourkwa? Parski ti ena enn os, ti ena enn os lor poursantaz bann vie personn an 2019 par 0,5% ki ti vinn 11,5%. Si ou pran 11,5% ou plis 20% ki ti al sa lamars la, ek gouvernman, vedir MSM, inn gagn zis 28%, be, ou gete, poursantaz la, li boukou plis ki nonb de vot ki MSM finn gagne. Nous allons y revenir, Kugan Parapen, le népotisme finn inpe, enfin, enn tre long deba. Zot lopinion sur la question du côté de Rezistans ek Alternativ? Le népotisme, c'est une pratique courante de nos sociétés, c'est une pratique ki sak parti ki ambisionn a vinn a lotel du gouvernement toultan promet ki li pou abolir avan de rekomanse de plus belle. Donk, de kamarad la ki apartenir a bann parti tradisionel ek a plizier repriz, hein, forseman, zot diferan lider inn konteste lasoz pou apre reprann de plus belle. Me si nou fokaliz nou lor le gouvernman aktiel, ena kanmem kelke eleman ki troublan e ki montre ki the government doesn't mean business kan li dir li pa pou fer le népotisme. Par exanp, nou revinn lor lapromes de, kanmem, mintnan ki dat de 2014, du Freedom of Information Act, ki ti ena 10 mezir ki ti promet ki ti pou inplemante rapidman, e pa mal dedan inn inplemante, mem si sertin de fason bankal. Me enn ki ti esansiel a lasante, hein, de nou demokrasi, sete the Freedom of Information Act. Parski, ormi bann nominasion de, dizon, nou pou dir, de bann pos kle, ena osi boukou lezot pos a pouvwar dan lafonksion piblik. Ek parmi sa 150 000 dimoun ki ti lor sime le 29 out, be, ena bon nonb ladan ki parante avek bann dimoun ou ki zot mem zot inn viktim dan labsans de enn Freedom of Information Act. Parski kan ou pran enn dimoun lor backing e ki enn so kamarad ki osi inn apply, ena meyer kalifikasion, pa'nn gagne, me ki personn pa gagn akse a sa linformasion la. Me li pas kom enn let a lapos, sof ki sa dimoun ki pa'nn gagne la, li, li kone, li frustre. Donk, le Freedom of Information Act, sete kanmem, depi lontan pe dimann sa. Li parey kouma lareform elektoral, sa, zot kone kifer zot pa met li. Parski si zot met li, tou sa bann manigans ki zot fer la, li sanze, ek ou gagn enn sistem ki revigore. Donk, kan nou pe koz enn sanzman de sistem, kan nou pe koz de zenn ki pe amenn le sanzman, me mo apel Kenny, al get Pravind Jugnauth, dimann li kifer zordi enn manda plis enn an dan nouvo manda, Kot Freedom of Information Act? Sirtou ki ti enn promes vizavi de lelektora. E deziem zafer, li pe dir, wi, inn tir boukou bann dimoun ki ti ena bann kasrol, inn met zot de lekote, e ki'nn ranplas zot par bann nouvo dimoun, bann zenn politisien. Me ankor enn fwa, dan larealite de soz, sa bann dimoun ki ti evinse pou et ranplase par bann zenn politisien, eski zot finn evinse konpletman? Ou aster zot pe rant par laport deryer, zot pe et plase dan tou kalite pos, chairman board, advisor minis, et cetera. Donk, sa mesaz sanse ki ti avoye, sanse, mo pe netway mo gouvernman, mo pe netway mo parti, mo pe ranplas zot avek bann dimoun pli zenn, pli konpetan, mwin koronpi. Finalman, se ke de la poud o zie. Dan larealite de soz, sa bann ansien dimoun ki ti ena move zimaz la, finalman, zot retourn par laport deryer, ek se zot ki pe retir lefisel ankor enn fwa. Alor, avan ki nou terminn sa tematik la, mo ti anvi gagn enn reaksion par rapor a propozision ki laplatform de lopozision pe dir par rapor a lodians piblik. Eski odians piblik, non, la mem, efektivman. Donk, par rapor a sa propozision la, li enn propozision for louab, ena li Ozetazini dayer, e mo panse dan lezot pei osi, dan sertin lezot pei, ena li. Kot mo panse, petet li pa neseserman pou, li pou zoli pou lagalri, parski vremem lepep pou kapav asize pou evalie lakonpetans d'enn dimoun, pou gete sa dimoun la, eski li pe kapav reponn bann kestion de fason korek. Me finalman, si lamazorite parlmanter desid pou apwint li, pena okenn instans a Moris ki kapav anpes enn mazorite parlmanter dan le sistem aktiel. Donk, li kapav revinn kouma le parlman. Souvan, le parlman, ou gagn bann gran intervansion de bann manm de lopozision ki demont enn lalwa ki fer lalwa la pa bizin pase. Finalman, lalwa pase parski ena enn mazorite parlmanter. Donk, sa sistem de mazorite parlmanter la, sa sistem de demokrasi reprezantatif ki existe la, li apele a et evolie, li apele a et ranplase par enn sistem ki nou apel enn sistem de demokrasi partisipativ. Donk, azordi, ou ena enn kote parlman, ou ena enn kote lopozision. Enn kote gouvernman, enn kote lopozision. Ek pena enn deciding vote dedan, dizon. Ek sa ki pli interesan, ek sa ki pou vinn de lavan avek bann propozision Rezistans ek Alternativ pou vinn de lavan, se met enn deciding vote ladan. Setadir, kot lepep osi ena so formil, nou pa ankor finalize, donk mo pa pou anons li la, me kot lepep osi, li parti prenant. Donk, le gouvernman, nou pran enn exanp, propoz enn dimoun, donk ena trwa vot. Fode de ladan assent, lerla dimoun la eli. Si popilasion ek gouvernman dakor pou met sa dimoun la o pouvwar, li ale. Si lopozision ek gouvernman dakor, lepep pa dakor, li ale. Me selman si zis gouvernman ki dakor, li pa pase. Parski azordi, ki nou retrouv nou, ena bann nominasion ki konpletman revoltan, ki nou pa kapav aksepte, ki pe met bann dimoun inkonpetan e konpletman or kontex, the wrong person at the wrong place. Me nominasion la pase zis parski enn parti inn gagn eleksion e pandan 5 an, nou bizin sibir le desizion de sa parti la. Donk sa, et apele a sanze avek lavennman de la demokrasi partisipativ. Zisteman, vinn a sa, vandredi, Lindsay Rivière finn propoz ki ena enn konferans konstitisionel, donk pou kapav reflesi lor enn deziem repiblik e sirtou avanse dan sa sistem la. Ou fer parti, donk, de la platform ki'nn deza propoz sa an 2014, enn nouvel repiblik. E eski, donk, lide ankor touzour la? Eski sa lide la kapav revini dan enn evantiel program elektoral? On pose la question autrement, Jean-Luc, ce sera un pavé dans la mare. Est-ce que la population mauricienne prêt, ne serait-ce que pour entendre une deuxième république ? Donc, pou Lindsay Rivière, oui. Oui, d'accord. Si c'est le cas, effectivement, la République peut être réinventée et doit être réinventée. Mo explik ou kifer. Parski an 1994, nou finn rat le processus de République. Nou pas de lindepandans a la Repiblik, me zame nou resi fond enn repiblik tel kel pou ki nou kapav inkilke bann valer repiblikenn. Pou de rezon politik, parski pa mem gouvernman ki Tous les changements sont possibles, dakor? Ki li pas par enn reform konstitisionel ou enn gran konsiltasion popiler otour d'enn reform konstitisionel e d'une deuxième république, Petet. Me seki inportan, se le konteni ki nou mete ladan. A mon avi, de not kote, nou fini transe, e nou bann zenn, nou fini met nou latet lor biyo, nou dir sa bann zafer la bizin pase. Par exanp, Freedom of Information Act, a not nivo, pou nou, se kiksoz ki aki kom proze politik. Kwa ki arive, nou bann zenn, nou pou lager, e nou pe deza lager, nou deza fini fer zot aksepte, o nivo de nou bann instans, pou enn Freedom of Information Act, parski ki'nn arive anfet dan sa pei la? Tou nou bann gard-fou inn pouri. Tou nou bann instans, tou nou bann mekanism ki sanse protez nou inn pouri. Mo pou fer demagozi si mo dir mo pou met le blam inikman sur enn parti, sur X, Y, Z. Petet se enn akimilasion sur des années, me nou'nn ariv kot enn pourisman a tel nivo ki li vinn telman nozeabon ki la, nou pena lot swa apart sanze. Nou pena lot swa apart sanze. Tou le mekanism. Lapolis, fason fonksionnman. Alshani inn soulign li. Kouma lapolis pe servi pou bann, e pa depi zordi, me petet inn aksantie ankor plis, zame inn ariv sa nivo la, lapolis inn vinn enn instriman politik. ICAC inn vinn enn cover-up machine. To fer bel, bel komision danket, to gagn done isi de komision danket, ki to fer? To pran sa, to donn sa ICAC. Komision danket sur ladrog, ki so outcome? Zero. Ankor enn fwa, enn gard-fou de la Repiblik, nou ti propoze ki nou aboli ICAC, nou kre enn nouvo sistem baze sur le model du Serious Fraud Office an Grande Bretagne. Mo panse sa se enn eleman ki pou sipozeman amenn enn sanzman. E le pli inportan, se lindepandans des institutions. Nou aret met nene dan fonksionnman bann institision. Se bann gard-fou sa, li protez mwa, li protez Kenny osi. Li protez ou. Sa bann zafer la, a mon avi, bizin arete e li bizin inskrir dan lakonstitision. Ankor fo-til kan nou met sa dan program elektoral, nou respekte li osi. Me se enn proze politik, kouma mo dir ou, li bizin partisip dan bann gouvernman, ikonpri ou gouvernman, pa finn touzour respekte seki dan so program. Mo dakor avek ou, mo dir ou, nou aksepte, nou asim tou, ikonpri seki pa'nn marse, me nou pe get delavan e nou pe esey met an avan lezide ki pou marse. Parski le langaz dan lopozision, e kan nou vinn o pouvwar, souvan, donk nou pa retrouv mem argimanter ki nou servi. Mo demagozik si mo demanti ou, mo dir ou efektivman, me enn dernie zafer ankor. Alshani inn soulign li, mo pou vinn lor la. Enn fwa pou tou, bizin aret servi nou bann personn aze, nou bann ene kom bann kobay politik. Kouma gagn eleksion, nou met lamson de logmantasion de pansion. Mwa, mo panse ki dan le prosin proze politik, bizin enn instans ki evalie parey kouma nou evalie bann saler, dakor, an fonksion de linflasion, e nou ogmant pansion indepandaman de la soz politik, parski ki pou arive tou le 5 an, nou pou vinn avek bann lide, nou pou ogmant pansion, 8, 10%, 12% de lelektora li aki. Mo trouv sa onte, sa marsandizasion di vot de nou bann personn aze bizin arete e li bizin inskri dan lalwa. Wi, Kenny, nou ekout ou. Mo trouv sa komik, seki li pe dir. Parski nou, nou ti dir 9500, bann la, zot ti propoz plis, 10 000, avan eleksion. Dan zot kanpagn elektoral ki zot ti dir. Me nou, nou dir, nou pou fer pansion vinn 13 500. Ou panse nou bann ene, nou bann granparan ki'nn devoue, zordi nou pe kav la, exprim nou, pe viv bien dan sa pei la, konbien sakrifis zot inn fer, be nou pa bizin get nou bann gran dimoun. Le to de lavi e linflasion pe monte, nou pa bizin get sa bann dimoun la. Hein? Ou trouv sa, li tienn bet par rapor pou... Efektivman, li tienn bet. Efektivman, li tienn bet parski li pa korek. Les mwa termine, les mwa termine. Mo ekout ou. Mo ekout ou. Se enn lamson ki sorti a la vey de eleksion. Mo ekout ou. Ou parti ti vini, inn propoz plis ki le parti MSM ti propoze dan le program elektoral. Dan le pase, sa pa ve dir, si ti move dan le pase, si ti move dan le pase, pa pou vinn bon dan le fitir. Nou pe koz eleksion 2019. Nou pe koz eleksion 2019. Harshani inn dir li taler la, me mwa, mo demann mwa, be dan Quatre Bornes, kan Roshi Bhadain inn demisione, li'nn al poze laba. Be laba pa ti ankor, nou pa ti met kandida, nou, pou parsiel. Be kifer li pa'nn eli? Kifer li pa'nn eli? Mo espere mo gagn repons ziska taler. Me par kont, aster, mo bizin reponn de trwa zafer, li inportan. Parski Raviraj inn dir enn bann zafer ki nou met bann inkonpetan an bann pos. Li'nn mansionn la FSC, li'nn mansionn Labank de Moris, li'nn mansionn le minis de Finans. Sa minis de Finans ki nou ena, le Dokter Renganaden Padayachee. Zordi ki li'nn fer, seki nou pe pase, se pa enn zafer ki nou pe, okenn fwa o mond nou'nn viv sa, le COVID-19. Dimoun pe bliye ki nou COVID safe, nou pa COVID free. Nou ankor ena problem dan sa pei la. Nou pe bizin pran, nou ena problem ekonomik pe vini, me selman nou pa met stimulus package pou, koumadir, donn bann dimoun ki lao. Nou pey 11, nou ankor pe peye 11 miliar saler inn met la. La, li pe koz sa garson a la FSC, sorti a la FSC, ki ena Labank de Maurice. Kone sa garson la, kalite konpetan, li konpetan sa? Enn garson ki, a laz de Form 3, li ti fer so Form 5, inn pase ek distinksion. Zordi, sa garson la, se le pli zenn gouverner de labank ki nou ena. E li enn garson boser, travayer. Eski pa par rapor so proksimite ki li ti a pos la? Mo pa krwar, se pa Ou pa krwar ou alor se pa, se pa, se pa lakonpetans ki nou'nn met li laba, parski li travay. Mo rasir ou, parski mwa, mo ti travay Board of Investment, mo gagn lokazion pou travay ar sa garson la. Mwa osi, mo travay dan le fonksion piblik, avan mo al dan le sekter prive, kot mo gagn bann propozision. E mo dir, wi, mo pran le challenge. Eski ou dakor ki ena enn odision piblik pou gagn bann kandida le pli meritan, le pli konpetan? Mo panse li interesan seki Raviraj pe dir, me nou bizin get li, kouma nou fer li. E petet nou kapav al enpe pli lwin isi. Ou pre pou al fer lapropozision a ou lider? Mwa, mo pre pou fer lapropozision. Par exanp, si nou bizin nom Sandhya Boyga, nou pe met li dan enn komision e ki li odisione, si nou bizin nom, donk, Sandhya Deltaman, par exanp, nou kapav poz kestion lor mize, si li konpran, donk, kot pe nom li. Donk, se enpe sa ki nou pe dir. Eski ou panse ki... Non, me mo panse lor enn board d'administration. Le board d'administration, se par rapor lazerans. Li pa neseserman ki enn dimoun li konn le mize. Pou konpran lazerans, ou bizin konpran domenn ou pe opere. Ou bizin administrater, se pa ridikil, tou zafer li dir ridikil. Ankor enn fwa, se ridikil. Non, me li pa korek. Si nou pe... Ou a latet enn mize, dimoun ki ena, ou pe met enn dimoun a latet enn institision, li bizin ena le konpetans. Wi. Mo pa dir ou ki... Mem si se enn board. Se enn administrater. Ki mo pe dir ou, avek le konpetans. Kouma administre si li pa, si li na pa le konpetans? Petet mo pe mal exprim mwa, pe mal konpran mwa. Seki mo pe rod dir ou, se enn dimoun avek lakonpetans det enn administrater. Donk, Kenny pe rod dir nou, Daltaman, se enn dimoun ki ena le konpetans pou zer enn mize. Sa se ou insiniasion. Kenny, donn nou, il n'y a pas de ce métier, mwa pe, se enn exanp. Nou pa kapav pran enn antreprener ki reisi dan le batiman, ou met li diriz enn radio. Ou konpran ki mo pe dir ou? Ki fer ou dir li pa pou kapav diriz enn radio? Parski ena lasoz teknik, kan li pou bizin, donk, ena negosiasion, ena lasha. Li enn teknisien, li enn zournalis a la baz. Wi. Sa, li konpran li. Vwala, li konpran linformasion. Dakor, wi, me pou diferan. Wi, li diferan. Wi. Donk, ou dakor ki nou pa kapav. Parski ena bann plas, me efektivman, kot nou bizin met enn, nou bizin enn ingenier, nou bizin met enn dimoun ki ena enn konpetans dan ingenieri, ki ena enn background. Donk la, nou res nou, vwala. Wi, non, mo dakor, ou la. Donk, nou, ena de trwa zafer ki inportan parski bann la inn dir li. Par rapor a lapolis, ou kone Pravind Jugnauth, le 26 desam, ti et arete. Paul Bérenger, sa pli dan Kazern Santral. Ah, non, le 26 desam, ti et arete. Me lerla kot ti pe koz lapolis, tou bann zafer, zordi, li akite, so case clean. Non, me le 26 desam, pa gagn drwa arete. Non, mo pe dir ou non. Mo pa dir ou le 26 desam, mo pe dir ou li isi, mo pe zis dir ki boug la ti deza et arete. Wi. E li enn boug de prinsip. Sa zistifie sa. Wi, non, li enn dimoun de prinsip, li step down, kan ena bann zafer. La, taler la, bann la pe dir kasrol, kasrol. Li, listwar, se Roshi Bhadain ki ti so avoka. Wi, zot pe dir kasrol, kasrol, zot pe ale, depi taler la, ena tel problem, tel problem, tel problem. Me kan nou, par rapor, par exanp, letan pe fer le zestion di Covid, kan inn aste bann mask, inn aste tou, tou kalite demagozi ti pe fer. Kan pe dir inn aste ar kinkari. Kan inn kone kinkari la inn pros di Parti Travayis. Lerla inn aret koze. Ti pe koz Saint Louis Gate. Kan inn kone ena non Paul Bérenger, ni Parti Travayis pa dir nanye, ni lopozision, personn, zot tou res trankil. Mwa, mo get bann demagozi kouma inn arive dan parlman, kan pe poz kestion. Lider lopozision vini, poz kestion lor Saint Louis Gate, dir li reponn, Premie Minis pe reponn. Paul Bérenger fer enn taktik, zis pou servi bann mo ki unparliamentary, pou met li deor. E pa'nn arete, li leve, li ale, tou dimoun sorti ale, sispann. seans, atann zot pou vinn poz kestion, zot desid pou al deor, fer bann zafer. E ou get zot konportman. Taler la, ti pe koz lor konportman. Me malerezman, ena boukou zafer ki pa trouve. Kouma bann la azir dan parlman. Ena fwa, parski kan ou pe koze, Jean-Luc, meton ki ou dan parlman, kamera la, li lor ou, li. Kan lezot dimoun pe atak ou laba, pe koz ninport ki zafer. Lafwa dernie, Fabrice David dir enn zafer par rapor lor reaksion Bobby Hurreeram. Mo dir li, fer selective hearing, kot nou asize avek le mezir saniter ki nou ete dan parlman. Nou asiz net lao, nou trouv tou isi. Parey kouma ti pran pankart sa zour la. Ou ti koze osi, ou ti dir, ou ti emet bann kritik, apre ou ti sorti, ou ti ale. Non, me samem, mo pa gagn lokazion koz sa. Mo pa emet bann kritik. Shakeel Mohamed dir koumsa, wi. Parlman la, kouma dir, li vinn enn soz sa. Kouma mo pou dir ou? Kouma dir stad, ou kone stad ki zot koze la? Côte d'Or. Hein, Côte d'Or ki e, zot dir enn bel lelefan blan. Parlman, kouma dir, enn stad, mo asiz net lao, Jean-Luc. Si mo dir enn zafer, boug la kapav remet mwa la, li fini atak mwa anplas, lor standing order. Paul Bérenger. Pli briyan, se mwa, wi, wi, mo pe sorti, mo pe ale. Atann, mo pe sorti, mo pe sorti, mo pe sorti. Dan Hansard, ou kone dimoun ki interonp le parlman plis, se Shakeel Mohamed. 67 fwa li interonp parlman. Se Kenny Dano dan Hansard. Ou pa kelkenn ki tre silansie. Ou fer komanter, Speaker apel ou a lord, parfwa, pa touzour. Ena fwa, ou kone ki arive? Kan nou reponn bann zafer, nou pas bann komanter, bann lezot dimoun, parski ou pe dir mwa, mwa mo pli briyan dan parlman. Li fo. Al tcheke. Ale. Parmi, parmi. Nou pa pou etann nou la, parski, donk, zisteman, se interesan seki ou pe dir, parski sa vinn la kestion di konportman de parlmanter. Non, get sa. Nou vini, nou respekte enn Rajesh Bhagwan, dir mwa chokra. Zame ou trouv mwa ti pa nou dir li kiksoz. Li dir nou tou kalite zafer. Kiren, Kiren fer tou kalite demagozi. Li isi, atak nou, sipa ki ete dan parlman. Me li pa korek. Ase bizin nou nivo deba kot pe ale. Donk, zisteman, li pa korek. Kenny donn nou sa, mo ti pe anvi vinn, taler la, mo dir li, le niveau du débat, me osi latitid o parlman. Donk, eski dimoun atann sa de la zenn zenerasion? Eski dimoun zordi anvi tann enn zenn asiz dan parlman zis pou kriye, pou fer dezord? Eski nou pa pe aspir a autre chose? Non, non, pa pe kriye. Dan parlman, ou ena le standing order. We are guided by the standing order. Eski ou respekte li toultan? Mo respekte li. Kan mo pe lev mo standing order, zot dir, "E, e, ale, ale, ale." Sa kalite la bann zafer. Ou enn nouvo parlmanter, nou pe aprann. Nou isi, sa fer 9 mwa nou isi. Nou pe vini. Mo lev enn point of order, mo dir tel zafer ki Shakeel Mohamed pe mislead the house. Tou dimoun dir, "Non, non, e, pa ekout li, pa ekout li, sipa ki ete." Zot fer seki zot anvi. Parski bann ansien la, zot pa kapav dizer sa. Me nou respekte zot, nou. Ashani? Alor, bien sir, se pa ki mo pe vinn pran defans de Shakeel Mohamed, me kanmem, Kenny pe koze, kouma dir, li dan parlman pandan dezane, donk si Shakeel Mohamed pe pas enn bann komanter, se parski se pa premie fwa ki li'nn eli, hein, donk petet si li pe trouv enn bann zafer ki pa pe tourn ron, li kapav pas so komanter. Sa, se enn soz. E deziem zafer ki... Non, permet mwa koze, Kenny, pa amenn sa bann move zond parlman la isi. Ah, nou pa move zond parlman. Non, les mwa koze, les mwa koze, ok? E deziem soz ki Kenny fek dir osi, li dir koumsa ki, kifer pou enn parsiel, Roshi Bhadain pa'nn eli. Me vouzot, a ki nivo vremem nou pe amenn sa deba la? Li pa'nn eli, ou kone ki kalite assassination of character Lutchmeenaraidoo finn fer a sa lepok la? Me zordi, si ou get bien, se Roshi Bhadain ki pe vinn denons tou sa bann derogasion ki pe arive la, tou bann zafer deryer lakwizinn. E mo ti a kontan demann Kenny Dano enn zafer zordi. Eski ou leker pa fer mal antan ki enn zenn? Ou trouv bann lezot zenn pe perdi travay zordi? Li pe dir kou lavi pe ogmante, be konbien zenn inn perdi travay zordi? Ou pa kone? Ou kapav dir mwa? Be, ou kone, lalwa inn pase, mem finn dir 100 000 dimoun pou fini perdi travay ziska desam. Inn dir, eski inn ariv li? Ou kone nou, mo pa kone, swiv lalwa. Lalwa inn pase, personn pa gagn drwa met enn dimoun deor ziska lafin lane. Sinon, nou ekout, nou ekout Ashani. Non, pa bon deform bann propo. Ou reponn li apre. Nou ekout Ashani. Voilà. Nou kone boukou dimoun pe perdi travay, it's no secret, se kler ki dimoun pe perdi travay. Korek? E ti ena enn madam, enn HR tou resaman ki travay dan enn de sa bann konpagni prive la, kot finn met li deor, parski akoz enn bann represion politik, bien evidaman, li'nn al travay enn lot plas, apre 2 semenn, zot met li deor lor sa nouvo lalwa Covid la. Alor, eski ou trouv sa enn zafer normal? Mintnan, biensir, Kenny pou vinn defann le gouvernman, et cetera. Me mwa, mo la pou defann lapopilasion e non pa le gouvernman, e non pa Roshi Badin. Se ena enn bann zafer ki, biensir, mo trouve ke se mal elve. Dikou, mo pou rebondir lor la, bien evidaman. Me nou la pou defann ti dimoun, lapopilasion, lazenes. Parski nou pe koz lazenes, enn lot zafer ankor. Enn ti pasians, Kenny. Mo kone ou pa pe santi ou bien. Mo pa kapav dir, anplis, mo ti pou demann ou, non, zantiman, mo ti pou, non, zantiman, mo ti pou demann ou met ou telefonn lor silans, parski vibrasion pe enn tipe, ok. Alor, ena enn lot zafer lor Alan Govinden, vous autres. Ena boukou de koinsidans dan sa gouvernman la. Alan Govinden, nou ti pe koz lakizision terin taler la. Sete limem ki ti inplike dan sa zafer la. Transfer non de miner alepok ki nepli miner, aster le de fi de Pravind Jugnauth. Me kom koinsidans, par koinsidans, se Alan Govinden mem ki'nn amenn dimoun fer tournaz dan Moris, dan jet prive, e kan bato ti pre, ti a kelke kilomet de nou lakot, pa ti les Seafarers rant dan Moris, e kan Badin ti al lager pou sa bann dimoun la, ti montre limaz depi map sateliter, zot ti dir non, manti, manti, Seafarers ti a kelke kilomet de nou lakot, pa'nn les zot rantre, kifer? Parski pa pe rod pran bann risk lakoz Covid. Be sa, enn aktris ki inn malad ladan, dan sa group ki inn fer tournaz la, de Alan Govinden. De personn. Voilà, de personn. Mersi de konfirme, Jean-Luc. Be, ena enn problem. Li grav mintnan, Labank de Moris. Vous autres, inn pre tous 10 miliar ankor dan sa labank. Se nou trezor, sa. Petet dimoun pa konpran. Si zot pa konpran, zot bizin ransegne. Kan mo pe dir dimoun, mo pe dir bann manm di gouvernman. Zot bizin ransegne, bien kone ki zot pe fer. Parski nou pa bann zouti ki pe bizin servi nou pou fer bann eyewash, vedir kouver lizie dimoun, zet lafime dan lizie dimoun. E ou kone ki dir? Pe pran sa 10 miliar la, an atandan ki lasirans de konpagni bato Wakashio dedomaz zot. Me selman mo pa kone kisannla ki advisor dan gouvernman, me mo pou dir ou enn zafer. Permet mwa de donn enn ti konsey. Seki mo ti pou dir, Jean-Luc, se ki si an ka zot pe anvi claim domaz, zot pe anvi rod kas larzan, ou kone, ou bizin pa vinn dir ki mangrov pa'nn afekte par idrokarbir. Ou bizin pa dir ki dofin pa'nn afekte par idrokarbir. Ki kas ki ou pou al rode sinon? Si tou korek. Ou pe vinn montre nou ki tou korek. Idrokarbir pa'nn afekte preske nanye, me selman pe rod kas. Ki pou fer ar kas? Ki ve dir ke, ankor enn fwa, on se poz la kestion, Elodie e Jean-Luc e mem nos amis qui sont sur le plateau. Alor, inn gagn plis ki, mo panse, 12 zour, bato la inn res dan delo, pa finn fer nanye, be aster la pe rod kas avek konpagni lasirans, be koumadir, ti kontan, ti pe swete bato la kase. Parski la, si pe rod kas, enn ti moman bizin fer enn leve de fon, piblik pe bizin raise fund pou ed lapopilasion, me toultan pou pran kas, toultan pou fer tousala. Mintnan pe pran kas dan Labank Moris, pe pran kas prete, setadir 13,5 miliar par l'AFD. E lor la, lor enn moratwar de 10 an, ou kone ki ete sa? Lor enn period de 20 an ki pou pey. Savedir apre 10 an, ou koumans peye. Vedir mem si gouvernman la, li lev pake, li ale, nou, nou pou ankor andete, nou pou ankor pe peye. Kisannla ki pou pey lepo kase? Se nou ki pou pey lepo kase. Alor, Kugan, sa sanzman de sistem la, donk nou trouve, be, bann intervenan finn koz boukou bann institision ki pe, a zot interpretasion, li mal zere, ou dan lefinans, hein, donk, kan nou trouv lasitiasion ki Harshani pe devlope, donk, kouma asenir zisteman bann tel institision ki sanse et la pou soutenir lekonomi di pei? Ou fer referans a Minister des Finances e la Bank de Maurice. Bon, deza, lor sa kestion 10 miliar ki pe pran aktielman. Mo telefonn ki pe vibre la. Pa mwa. 10 miliar ki pe pran aktielman pou an avans lor dedomazman antisipe par rapor o dezas di Wakashio. Li pou inportan kone kot sa 10 miliar la ale. Parski sa dedomazman ki pou gagne depi Wakashio la, se enn dedomazman ki ti bizin in toto alwe a larezion ki'nn afekte par sa katastrof la. Nou espere ki dan sa 10 miliar ki zot pran, se pa pou al finans bann proze de stad, pa pou al finans bann proze kouran di gouvernman. Mo espere ki sa 10 miliar la, li et inzekte totalman dan larezion afekte. E par rapor a kouma nou Plis accountability, an fet, hein, donk se enn pe seki dimoun pe demande. Ekoute, nou ena enn biro de lodit ki, tou le lane, fer enn gro rapor volimine, ki met devan lizie de lapopilasion, ki, vwala. ena gaspiyaz, ena frod, ena koripsion, ena tousala. Li nwar sir blan, tou dimoun kapav konsilte li. Me dimoun okouran de sa ek zot kontign kosionn sa pratik de malzerans, de movez zestion, sak eleksion ki vini, sak eleksion ki ale. Donk, a enn sertenn moman, ou kapav met tou sistem ki ou anvi. Me finalman, sa pei la, li enn pei demokratik, se lamazorite dimoun ki pou ena rezon toultan. Me si lamazorite dimoun pe dakor, pe signe, hein, pe approve, hein, pe dakor ki remet sa kalite dimoun ki ena enn pase de movez zestion, de koripsion, et cetera. Me li difisil. Linstitision ena so bann limit kanmem. Finalman, le gran reform a fer, se bann reform, mo panse, plis o nivo elektoral. Parski azordi, ou ena kanmem dan Moris, e mo pa krwar dan boukou pei o mond ki ena sa, kot enn gouvernman ki plebisite par 37% de votan, et a la tet d'enn pei, d'enn sistem demokratik, li aberan. Parski kan nou konpran se kwa lamazorite, lamazorite demokratik, se 50% plis enn. Azordi, ena enn dekalaz de plis ki 13% ant lamazorite demokratik, tel ke defini dan tou demokrasi, e lamazorite a Moris. Azordi, se enn minorite ki, e la, mo pa pe fer le prose du MSM, me ti kapav, le Parti Travayis ki ti kapav gagn sa 37% la, mo pe fer enn lanfaz lor enn defayans de nou sistem westminsterien. Tan nou pa sanz sa, tan nou pa ensure ki lamazorite toultan pou ena lavantaz demokratik. Me finalman, nou pou trouv nou souvan dan bann sitiasion kot, ben, ou retrouv ou, ben, enn minorite pe gagn le pouvwar. Parski nou pous lexanp pli lwin, dizon an 2024, ou mwa mo panse avan, kan pou ena eleksion zeneral, olie nou gagn enn lit a trwa, nou gagn enn lit a kat. Ek dan sa lit a kat la, enn parti gagn, enn lit a kat sere, ek enn parti ladan gagn 24%, 25, 24%. Me li kapav eli rant dan parlman avek 24%. Donk, azordi, nou sistem elektoral, li a et revi konpletman, me par rapor osi, spezialman petet o nivo de bann instans finansier, separation of powers, mo kamarad lor mo drwat inn mansionn sa taler la. Interventionnisme. Labank de Moris, li pa kapav sou le minister de Finans, ou pou dir mwa, lor papie, se pa koumsa. Me dan larealite, kan nou pe al elir, finalman, se le Prime Minister ki nom le prezidan de Labank de Moris. Ek ankor enn fwa, me, vi ki lafason dont nou demokrasi organize, ninport ki nominasion li pase, li avalize par enn gouvernman, nou toultan, zisteman, ofet, nou, antan ki eli, anfin, antan ki votan, antan ki elekter, nou toultan donn enn gran mazorite a enn gouvernman. Ek lerla, nou met nou dan enn sitiasion de febles vizavi de sa gouvernman la, parski li kapav inpoz ninport ki zafer lor nou. Donk, ankor enn fwa, li revinn lor lelektora, se a nou de vinn bann smart electors. Se a nou de fer de sort ki bann desizion ki le parlman bizin pran, li fer sir le konsansis. Kan ou bizin fer enn konsansis, ou pa kapav inpoz ou vizion. Ou oblize kanmem pran lopinion de ki ena a gos, a drwat, ek, kouma dir, zongle avek sa pou ou kapav inplemant li. Donk, le sanzman Moris, li pa pou vini malerezman par le zenn politisien, li pou vini par enn nouvo sistem. Ek ou ti pe zisteman mansionn Lindsay Rivière taler, ki vinn de lavan avek lide d'enn nouvo konstitision ou d'enn deziem konstitision, nou gete kouma nou apel li. Me azordi, li inevitab, li obligatwar ki nou al dan sa direksion la. Parski nou roul dan enn sistem ki inn fer so prev, ek so bann prev azordi, nou retrouv nou enn pei azenou, ki li swa otan o nivo sosial, anvironnmantal ou ekonomik, se sa sistem la ki inn amenn nou laba. Donk, a nou de Morisien, nou deside de kwa lavenir sera fe. Eski nou kapav tom pli ba ki nou ete? Malerezman, listwar inn dir ki wi. Me eski nou pou ena, parski la, mo gagn linpresion ki the penny has dropped parmi boukou de Morisien a Moris, sirtou le zenn. Zot inn realize ki nou pa pou kapav kontigne avek sa sistem la, ki azordi, le zenn, mo santi ki pli anvi enn sanzman, et aktif dan lavi politik de so pei. Parski dan sa 150 000 dimoun ki ti ena a Port-Louis la, enn gro mazorite de zenn dedan, e ki vinn depi tou bann seksion, tou bann klas sosial a Moris. Ek sa zenn la, azordi, li pe get so lavenir, ek boukou ladan pa trouv zot lavenir isi, ek li tris. Ek si nou perdi, parski a Moris, nou deza ena enn problem de brain drain, nou kone, kot lamazorite nou bann etidian ki briyan o nivo akademik, zot pa res a Moris, zot al alexteryer. Si nou perdi ankor 10, 20% de sela, me malerezman, lavenir, li pou asonbri olie de ki nou trouv enn lier despwar, kwa. Donk, li neseser ki nou sanz de sistem, ki nou reget nou konstitision, ki nou reget tou sala, ek se a lazenes de fer li, hein, parski nou pa kapav kont lor sa bann ansien la pou fer li, parski le sistem ki deza existe satisfer zot bezwin, satisfer zot fason travay, satisfer zot filozofi de lasosiete. Me nou, bann zenn, mo pans pa ki lamazorite dant nou ader a sa. E ki inportan ki dan bann eseans elektoral ki pe vini, hein, pou ena le minisipal, pou ena le zeneral, li inperatif ki lazenes ki anvi trouv enn lot Moris, be ki li fer so lavwa tande. Tande. Me inikman sanz le sistem, Jean-Luc, sanz le sistem, sanz le reg, sanz le institision, li pa pou donn le rezilta si li pa akonpagne par de zom de valer, de konpetans, dintelizans. Sa li extrememan inportan. To kapav met konbien gard-fou to anvi, me si to pena bann dimoun, par exanp, enn rezonnman ki la, mo trouv li flagran. Mo anvi dir li san site, me aste lekipman medikal an emergency procurement, kot enn kinkayri ou enn bizoutri, ne doit pas être excusé, ke se swa sou enn rezim travayis, sou enn rezim PMSD. Se sa tip sanzman de mantalite la ki nou bizin. Zis parski les erreurs du passé ne justifient pas que, twa to'nn fer sa erer la, donk, mwa osi, mo ena liwe pou fer sa tip erer la. Donk, mwa, mo panse, enn sanzman de zom e de valer sirtou, e de zide, li extrememan inportan. Par exanp, li regretab mo souligne ki le kominalism inn fer so retour atraver le parlman. Kan to gagn bann depite, e mo sit li parski li dan Hansard, Vikash Nackcheddy, Sudhir Maudhoo, e tou sa neofit, hein, nouvo, Deepak Balgobin, ki finn brandi enn kod nwar, ki finn tourn enn deba, enn motion de blâme kom enn speaker, kouma enn motion de blâme kont le kolon ki dat de 200, 250 an, e finn brandi enn kod nwar, me se onte, se lamantab, lamantab ki nou koz sa. Eski se sa relev politik? Lakoz sa mo pe dir, le kominalism est un danger extraordinaire ki pe get nou, ki finn fer so lantre dan le deba piblik atraver le parlman. Deki to dir ki enn ofisie de la fonksion piblik, linn ekrir nwar sir blan ki enn medikaman ki finn fourni o minister, ki sorti Lenn, li substandard, ou akiz enn depite de lopozision, parski li apel Shakeel Mohamed, d'India bashing. Se sa tip mantalite la ki fer ki nou finn regrese. E si ou al get Hansard, le deba ki ave lie dan lezane 40, 50, lezarchiv, mo anvi dir, 50, 60, le deba parlmanter e le nivo e le konportman de nou bann parlmanter n'a jamais été aussi bas et lamentable. Nou pou bizin mark enn kourt poz rapid e nou pran bann intervansion zis apre, 208 4999, 208 5999. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Nou tou konn kikenn kouma li trouv nou, li dir: "Ki to pou bwar? Dite, kafe, enn ti ver dile?" Partaz saki meyer avek bann seki zot kontan, samem zot plezir. Ziska zot lemosion zot partaze. Abe pou ou ki kontan partaze, e si ou ti ofer oumem saki meyer? Ofer oumem. Dile bon mem. Dile bon Mex. Promex ena enn koleksion tas zis pou nou, Morisien. Koumans ou koleksion. Kan ou aste de sase dile Promex, ou gagn enn tas bien orizinal an kado. Dile Promex, partaz lemosion. Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio olive oil. 150 years of perfection, of dedication, of the highest possible standards. All started with one man, Filippo Berio. Filippo Berio. His signature. Our promise. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Nou tou konn kikenn kouma li trouv nou, li dir: "Ki to pou bwar? Dite, kafe, enn ti ver dile?" Partaz saki meyer avek bann seki zot kontan, samem zot plezir. Ziska zot lemosion zot partaze. Abe pou ou ki kontan partaze, e si ou ti ofer oumem saki meyer? Ofer oumem. Dile bon mem. Dile bon mem. Promex ena enn koleksion tas zis pou nou, Morisien. Koumans ou koleksion. Kan ou aste de sase Dile Promex, ou gagn enn tas bien orizinal an kado. Dile Promex, partaz lemosion. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Dernière partie de l'émission Au cœur de l'info, kot ce soir nou pe donn laparol a bann zenn politisien. 208 4999, 208 5999 pou zot bann lapel. Il faut dire, oui, hors antenne, la discussion se continue, hein, oui, donc, voilà. Très animée. Donc, Maryse de Flacq, Maryse est avec nous, bonsoir. Bonswar, bonswar tou bann dimoun sur le plateau. Wi, nou ekout ou, Maryse. E pou koumanse, mo felisit sa mamzel ou madam ki lor plato la. Erezman ki ena bann dimoun kouma li pou defann nou koz, parski mwa, mwa enn ti dimoun kouma sa lot zenes ki pe koze, pe dir koumsa, ki pena personn ki'nn perdi travay, les mwa dir ou zenes. Mo pa zenn mwa, mo ena 58 an. Ena, reflesi konbien etranze ki res Moris, ki pa ankor resi rantre, kot zot ena zot lakaz isi, zot ena tou zot soz isi, zot viv isi, parski nou gouvernman inkonpetan. Zot pa ankor resi rantre e zot pe fini dir mwa, mo travay avek enn etranze, li dir mwa kouma li rant Moris, premie zafer li fer, li vann so lakaz, li rant dan so pei, parski nou bann dirizan, koumsi dire, zot inn al aprann pou et inkonpetan. Donk, rann mwa enn servis, ou pa dir ki pena dimoun pa'nn perdi travay, ena boukou dimoun inn perdi travay, e ena ankor boukou pou perdi travay. Donk, kan ou pa konn enn zafer, ou pa koze. Ou zenn, ou fek ne yer ou. Mwa, mo ena 58 an. Donk, pa koze, rann mwa enn servis. Al aprann ankor enn tipe. Me selman rann mwa enn servis, pa al aprann avek sa bann inkonpetan ki fer ou rant dan politik, ki pe koz pou zot la. Se penn perdi. Krwar mwa, wi. Mersi pou lintervansion. Mo les ou reponn. E mwa osi, ki mo ena pou reponn a sa madam la, se ki li tre inportan ki nou pa met lavi nou popilasion, nou ena 1.3 milion popilasion, kifer nou pa pe fer bann dimoun rantre isi, nou kone, get akote La Réunion ki pe arive, nou gete Madagascar ki pe arive, Sid Afrik ki pe arive. Me selman, ena enn protokol ki pe et swivi, e le gouvernman, le Premie Minis, mo pou dir ou enn zafer, li kapav ena le swa ant relans ekonomik ek lasante lapopilasion. Lasante lapopilasion, li primordial. Pena nanye ki nou kapav fer kont sa. Nou bizin donn priorite, se lasante de lapopilasion. E akoz sa, nou pou bizin ouver frontier. Non, ou kapav les mwa termine? Mo les ou termine. Li inportan ki nou trouv, parski okenn plas, mem vaksin pa ankor trouve. Ena mem lopozision dir nou, nou bizin pre-order vaksin. Me pa pou kapav pre-order, nou partisip dan COVAX, parski ena set konpagni ki pe devlop sa bann vaksin la. E la, ou kone, nou sel gouvernman, kot nou pe fer le maximum, e le minis finans pe fer le maximum pou dimoun pa perdi travay, mem get kote touris, pe kontribie ek le Wage Assistance Scheme avek le Self-Employed Assistance Scheme. Se la kot pe dir ou, enn gouvernman. Me ou ti avans enn pwin taler la, kot ou dir pena dimoun ki perdi travay. Madam la pe dir, li perdi travay. Mwa, mo ti pou dir li, al biro travay, parski lalwa inn fer pou et protez nou bann travayer. Le dernie sif de Statistik Moris pe, le dernie sif de Statistik Moris pe, avan li deside, mo bien dir, li lor Redundancy Board. Non. Le dernie sif ki fek pibliye par Biro Statistik pe montre ki le sif di somaz inn ogmante par 3%, inn sort 7.2, inn vinn 10.2. Me zis pou dir ou ki li tre inportan ki nou pa pou kapav get lasante, met lasante lapopilasion an danze. Parski sa viris ki nou pe dir Covid la, ou get Lamerik pa pe kapav fer fas. Lenn, zordi si nou lor sa plato la, nou tou pe kapav koze, nou pe kapav, taler nou pou al Per Laval la. Se gras a zestion sa gouvernman la, gras a Pravind Jugnauth, le zestion ki li'nn fer. Taler la pe koz, li pe koz, inn aste mask isi laba. Ou kone Kanada, ena plas inn pas komann, zot bann mask ti perdi. Si pa ti ena mask, zordi pa ti pou ena bann proteksion. Nou kapav li, non, kan ou get bann statistik kote lasante. Zordi, get mwa, bann zanfan frazil, mo dir ou fran, mwa ti malad pandan liver la, me avek le port du masque zordi, mo dir ou, mo pa malad ditou. Enn, inn protez nou mem, nou letan nou ti pe riy bann Sinwa, kan ti pe port mask an Chine, ale. Me zordi, nou bizin aksepte, nou bizin dir. Me ou dakor kanmem ki ena enn sitiasion ekonomik ki extrememan difisil, boukou antreprener kapav, sitiasion ekonomik, sitiasion la pou fer ki dimoun perdi travay ankor. Taler la, Shani ti dir, minis finans ti fer enn prozeksion ki kapav ena 100 000 pert danplwa. Me selman li pe travay dan le fason pou, kouma dir, fer le maximum pou dimoun pa perdi lanplwa avek le minis di travay, ek samem ki bann regulation ki'nn vini. Non, me bizin, bizin mansionn Covid Act ki'nn pase, ki'nn fer bann travayer perdi enormeman bann drwa travay. Donk, me nou bizin fer enn balans, nou bizin fer enn balans. Pena balans. Non, ekout mwa enn zafer. Nou bizin realize ki ena bann konpagni isi. Si ou enn direkter dantrepriz, ou kone, par rapor get lem la, lotelri mem, komie inn afekte. Li pa fasil. Wi, me se pou trouv the right formula. Bann lalwa ki inn pran de dizenn dane de konba pou akerir ek tir li sou pretex di Covid, mo krwar ki bann dimoun ki, parski boukou dimoun inn perdi travay, finalman, kan zot pe al konteste, trouve ki sa limozaz ki zot pe sibir la, li ilegal. Me inn fer patron krwar ki zot pou kapav fer ninport kwa avek bann travayer. Erezman, bann sindika la pou kanmem rapel ki ena bann drwa ki lezitim e ki pa kapav net tire. Nous prenons la direction de Terre Rouge. Kevin est avec nous. Bonsoir. Oui, bonsoir, bonsoir Jean-Luc, bonsoir Émilie, et bonsoir, c'est Kevin Duwood, bonsoir Kenny, bonsoir Aviraj, bonsoir Chini et Kougan. Bonsoir. Donc, bonsoir, bonsoir Kevin. Bon, ena de bon kamarad, nou ti konn nou depi Liniversite Moris, ki sur le plateau, enn dan gouvernman, enn pa'nn resi eli, me li dan lopozision. Donk, mwa, mo ti anvi bien explik le sistem aktielman. Nou ena enn sistem depi 52 bann ane, e ki, si nou get li bien, se le Premie Minis ki ena le kontrol partou, hein. Le kontrol di sistem, se le Premie Minis ki ena tou pouvwar. Avek enn mazorite an plis dan le gouvernman, li kapav fer ninport kwa. Nou trouv li an 2010, kot Navin Ramgoolam avek enn ou de depite, li ti kapav pran ninport ki desizion, fer ninport ki zafer. Donk, mwa, mo trouv sa bann zenn la zordi pe asize, pe diskite, e mo trouv zot pe lager parey kouma bann ansien la lager. Seki nou trouve lor plato la, li inpe parey kouma seki pase dan parlman. Se poukwa ou trouv a se moman, nou gagn 150 000 dimoun ki'nn desann dan Port-Louis, inn vinn dir ase, parski depi 52 bann ane, dimoun pe toufe. Se sa 52 bann ane ki nou'nn pase la, ki'nn fer 150 000 dimoun desann. Me malerezman, bann manifestasion pa pou fer sanz lesistem. Lesistem sanze, fode amenn reform elektoral. Nou bizin ena enn doz proporsionel. Taler la, Kougan ti pe dir ki li bizin bann dimoun vini, vinn partisipe. Right? Pou dimoun partisipe, fode bann tipti parti kapav met enn ou de dimoun dan parlman. Tan lesistem koumsa, pa pou kapav. Parski nou bann delimitasion, nou bann sirkonskripsion inn fer pou ki enn kalite dimoun, li eli dapre enn sistem. Deziem zafer, nou bizin met limitasion manda. Tan nou pa limit bann manda, pa pou ena renouvelman dan nou bann parti politik. Nou pou gagn bann mem lider toultan. Si nou met limitasion manda dan nou sistem gouvernmantal, dan nou sistem eleksion, nou pou ena direkteman, si ou get bien, a se moman la, bann lider pou bizin ale. Li parey kouma enn Barack Obama zordi ki'nn fer 8 an, a 53 an, li'nn bizin arete. Li kapav pe kontign fer so politik, me selman li nepli pe diriz pei. Trwaziem zafer tre inportan, larzan. Larzan vinn enn zafer zordi kot ou tann partou, kokin, vol. E zordi, kokin, se depi ti dimoun ziska gran dimoun. Sa bann zenn ki pe asize la, al asize, la pa zot fer bann reynion devan media toulezour, vinn montre zot pe koz gran koze. Al reget nou sistem finansman politik, bann kamarad. Nou pena enn sistem de finansman politik. Enn parti politik existe zis kelke zour avan lezeleksion, e apre lezeleksion, li fini, li pa existe, li pa legal. Al get sa, al get sa. Katriem zafer, nou bizin Freedom of Information Act. Tre inportan, mo krwar zot koz sa boukou. Wi. Nou bizin kone ki pe pase. Tou bann desizion ki pran dan bann board, li bizin kapav aksesib. Ki bann desizion pe pran. Siziem zafer. Rapidman, rapidman, wi, mo dakor, Jean-Luc, donn mwa enn tigit letan ankor, parski seki mo pe dir, toultan mo anvi koze dan radio, mo pa'nn gagn lasans fer li, mo pa'nn gagn lokazion fer li. Mem avek bann emision de Nawaz, wi, wi, nou ekout ou, ale, fer ou pwin, Kevin. Wi. Nou bizin reget nou Procurement Act. Nou sistem fer procurement pa bon pou zot. Mwa ki partisip dan bann procurement atraver bann konpagni ki mo travay, nou sistem fer procurement pa bon. Fason ki nou kote, fason ki bann spesifikasion sorti, fason ki ou al konteste pa bon. Ou pa gagn drwa konteste defwa. Sa ou bizin al get bien. Zot sa bann zenn ki asize la, bizin ale etidie sa. Al retravay tousala. Tan nou sistem koumsa zordi, apre 7 mwa, 8 mwa, ki'nn livre bann veikil pou la MBC, ou gagn bann let anonim ki rant li kak. Eski ou trouv sa korek ou, kan inn fini peye tou, la ou pou al fer lanket? Pou al fer lanket a kwa? Pou met enn dimoun, de dimoun deor, se tou. Mersi, mersi pou Kevin, mersi pou ou pwin. Nou bann invite, sertennman, inn konpran ou pwin. Donk, nou, larezi fer nou sign ki nou pa kapav pran lezot lapel ankor, donk, parski nou pena letan, 18 er pase de 33 minit deza. Par kont, lor rezo sosio, donk, ena plizier kestion ki'nn revini, hein, ki bann pwin ki zot finn aborde. Me enn pwin an partikilie, petet nou pou terminn lor la, donk, enn oditer ki pe dir, ki zot, lor plato, zot vizion pou enn meyer Ile Maurice. Donk, nou pa kone kan leseans elektoral pou vini, me antouka, ena boukou dimoun ki pe dir ki zot lapor pou amene, ena enn internot ki pe dir ou, donk, eski se lamanier, donk, ki ou finn konport ou lor sa plato la ki pou fer ki se sa ki nou bizin tire kom lexanp, kan nou pe perdi bann dinozor dan parlman, eski se sa kalite lintervansion la ki pou ena? Donk, eski nou kapav dir bann oditer ki pe ekout zot se swar, kel Ile Maurice ki zot le, ki zot pou amene, zot antan ki zenn pou sa Ile Maurice? Donk, Jean-Luc e Elodie, e biensir bann oditer ki pe ekout nou, e bann internot osi. Donk, ena enn zafer ki mo tande bien souvan, ki bann dimoun dir lesistem, bizin sanz lesistem. Me ena boukou personn ki petet pa pe konpran ki zot pe rod dir par rapor a sistem. Donk, deza, nou swiv sistem westminsterien. Epi, si nou get bien, ena boukou ki pe dir, non, nou pa pou kapav koumsa aster, nou bizin vot pou nou premie minis. Donk, mo panse zot pe fer enn tipe referans a sistem kouma an Amerik, ou vot pou prezidan, apre pou bann Congress people. Li enn tipe koumsa, me selman si ou demann mwa mo lopinion lor eski sistem la bon ou pa, mo pa pou dir ou ni wi ni non, parski mo panse pa ti ena sa kantite degradasion la avan, within sa mem sistem la, biensir, ti ena bann problem. Personn napa parfe. Mo pa pe dir ou ki lot la pli bon ki sannla, ou sannla pli bon, et cetera. Non. Nou ena toultan room for improvement. Me mo pe rod dir ki ena enn bann zafer ki nou kapav amande. Par exanp, ena plizier lalwa ki finn pase tou resaman, Elodie, e ki mo trouv sa vreman grav. Mem sa lalwa ICTA la. E lor la, ena enn zafer ki lartik 12C dir ou, kot lartik 12 ki deza koz de freedom of expression, la liberté d'expression, lartik 12C dir ou, except so far that provision or As the case may be, the thing done under its authority is shown not to be reasonably justifiable in a democratic society. Eski ou trouv sa lalwa la, li dan la béatitid de la, in a democratic society? Vreman? Eski avan sa lalwa ICTA la, pa ti ena lezot lalwa ki ti protez dimoun lor difamasion, pou bann internot, pa ti ena cybercrime, oubien lapolis pa ti pe travay? Be sertennman, ti ena lalwa pou protez dimoun, me aster la nou pe trouve ki ena enn abi lor sa bann zafer la. Mintnan, konsernan le sistem, ankor enn fwa, kouma nou pe dir, Elodie, ou kone, pou met enn lord dan tousala, pe inport ki zafer dan lalwa, ou bizin al o parlman dabor. E bizin vote sa bann lalwa la, parski kot nou, li koumsa, ena enn bill avan, apre li vinn enn act, et cetera. Donk, mo panse zot kone enn tipe kouma sa se pas a Moris. Ena tou sa laspe la ladan ki rant an ze. E get an Angleter, par exanp, ena osi bann prerogativ, mem a Moris, ki enn prerogativ ki Premie Minis ena, an Angleter, ena larenn osi, ki ena bann prerogativ, par exanp, si anvi disoud parlman, li kapav fer li. Be a Moris, se nou, se PMO e osi le Premie Minis, y compris, ki ena the prerogative pou fer sa. Mintnan, si ou pa pe trouve ou ena enn obligasion legal pou fer li, me ou pa trouve ou ena enn obligasion moral, ena enn poursantaz plis ki inn vot ou, MSM, ki pe demann ou ale, ou pa le ale, ou pa trouve ena enn obligasion moral par deryer, samem ki nou apel royal assent dan Langleter. Donk, se enn, kouma dir, enn highest prerogative ki nou Premie Minis ena. Donk, inn ariv enn ler, si nou pe trouv sa lasolision pou nou amann lakonstitision, pou nou, si fale sanz lakonstitision, si fale ranforsi lelwa, si fale anleve lelwa, absoliman bizin al dan parlman pou fer sa. E sa gouvernman aktiel la, li pa le ale, e li bizin ale. Raviraj, alezi, alezi. Mo ti koumans premie, donk mo pou permet. Non, mo ti anvi, parski ou kone, zot tou pou koze, mo ti anvi koz an dernie. Mo ti ou koumans premie, donk mo pou les ou termine, bien evidaman. Non, li pe dir ki nou bizin ale. Se mo dir li, lakonstitision dir nou eleksion dan 5 an. Ou bizin atann. E mo par rapor seki E ou vizion, Shani, nou les Kevin, Kevin. Eleksion dan 5 an. Mo panse nou pou et zize lor nou manda par rapor travay ki ena pou fer. Nou pe pas dan enn sitiasion ki zame okenn pei o mond inn pase, e seki nou pe arive mondial avek le Covid, se enn zafer ki zame personn ti pou panse, ki demin, Jean-Luc, ou pa ti pou kapav sipermarse pou aste enn kiksoz, ou pe bizin res dan ou lakaz, ou pe bizin, kouma dir, per pou sorti. Nou kone kouma dimoun zordi pe anvi vwayaze, pa pe kapav vwayaze, me selman tou a ete fe pou lasekirite de lapopilasion. Alor, ou vizion ou pou enn Moris meyer, mwa, mo dir, se d'être à l'écoute, seki mo fer dan ma sirkonskripsion. E mwa, mo lor terin toulezour e mo nimero telefonn, mem mo donn li lor radio isi, ki li lor Radio One, bann problem ki ena, bann dimoun telefonn mwa mem, mem avoy enn ti WhatsApp, nou al gete kot kapav trouv enn solision ek mo dir tou mo bann mandan ki mo zwenn, mo ena de moto, seki mo pou et sinser, mo pou travay dir, ki enn zafer kapav fer, kapav fer. Tou dimoun konn Kenny, enn Kenny, li enn dimoun de prinsip. Tou bann kamarad ki al liniversite konn mwa, mem si zordi ou trouv mwa inn resi pase a Curepipe, parski mo'nn Curepipe de nesans, e mo'nn toultan laba, mo'nn fer toultan bann aktivite sosial, mo'nn toultan koneksion. Nou gete ki bann problem ena. Mo panse seki pou inportan, seki nou an koneksion e nou alekout ek Kugan ti pe dir taler la par rapor a reform elektoral. Dernie fwa ti amenn li. Le reform elektoral pou bizin. Mo kone Premie Minis anvi amenn li ankor, parski sur le financement politique, tou bann zafer. Me li pou inportan. Ki ena enn larz diskision set fwa. Enn larz diskision, non, pa vwe a lesek kouma ladernie fwa. Inn sorti, inn ale, ti ena walkout du Parti Travayis. Me li inportan ki, kouma dir, nou fer, mwa, mo panse nou kapav fer pli, nou kapav al pli lwin, si kapav fer enn referendum, enn deba inpe pli elarzi, pran li depi a liniversite, e mem avek lapopilasion, zot tou kontribie, donn zot lide, parski inpe seki kouma mo pe travay dan mo sirkonskripsion. Mwa, nou rantre, mwa avek Steven Obeegadoo, avan nou fer kiksoz a Curepipe, nou fer enn plan dansanm de Curepipe an antie. Avan, nou kone ena enn gran santie a Curepipe. E la, se bizin enn plan, enn vizion, kouma nou dir, e nou al delavan e nou travay dan sa direksion la. E mo pa kone si pa mo pou regagn lantenn. Non, fini la. Mo pou swet, mo pou sezir loportinite pou swet a tou Morisien enn bon pieu pelerinaz o kavo de Père Laval. E mwa avek laminisipalite, nou pe ed bann pelerin, nou pe fer enn ti rafresisman, nou pe done. Ou fer piblisite la? Non, nou pa fer piblisite, nou laba, nou pe dir zot. Non, non, alor, nou pe profite pou, ou parl avek Premie Minis, pou laba taler. Mersi. Raviraj Veechook, nou ekout ou. Mwa, mo ti pe aspir ki, pe inport le sanzman, ki li pran sou enn form enn reform konstitisionel ou enn referandom ou enn deziem repiblik, ena bann sertin eleman ki nou, o nivo de not group de 18, setadir sis du Parti Travayis, sis du MMM, sis du PMSD, nou pe travay lor la, nou diskite e nou anvi ki non selman bann zenn la, me lezide ki emann de sa lantant, de sa konsertasion la, li vinn enn fors motris de not prosin proze gouvernemantal, proze politik. Setadir nou pa vinn enn vagon, nou vinn enn lokomotiv mem du prosin proze politik. Par exanp, mwa, mo ti pou swete ki ena enn melanz de zenn, me osi de zan experimante. Kan ou malad, ou al get meyer dokter. Kan ou al get meyer dokter, le pli souvan, li pa forseman le pli zenn, li le pli experimante. Lexperyans, extrememan inportan, parski parmi eleksion, vot, demokrasi, gouvernans, me ena enn zafer apel gouvernabilite. Se enn soz tre kle de la sians politik e de lanaliz dez administrasion piblik. Donk, pou ki ena enn lekip ki kapav gouvern le pei kom il se dwa, gouvernabilite li extrememan inportan e lexperyans osi li extrememan inportan. Vinn enn blend de bann zenn avek boukou dide e de valer e de nou bann ene, de bann experimante. Enn reform elektoral, mo ti a swete ki bann parti, mem kouma Kugan, kapav rant, Rezistans e Alternativ, ou mem lezot 100% sitwayin, kapav rant dan parlman atraver enn doz de proporsionel, kot sa bann parti la, a lesel nasional, an fonksion, nou fixe enn sey, dan tou sistem nou fixe enn sey, mo panse nou kapav permet sa bann ti parti la, parski pli lezide varye a linteryer enn parlman, pli enn demokrasi, elle est riche, plus le niveau du débat parlementaire est élevé et plus le pays sort gagnant. Trwaziem zafer, limit manda. Efektivman, nou pe diskit lor la, nou osi. Nou panse il est grand temps. E nou panse osi ki mintnan, le lider d'avenir, pa pare poze? Le lider d'avenir, ou kone, mo panse li'nn dir enn koze resaman dan enn reynion, e Paul Bérenger osi inn dir li ke personne n'est indispensable à l'intérieur d'un parti. Me omwin, zot inn dir li, zot ena limilite pou dir li. Mo panse se enn mesaz for. Dakor? Me mwa, mo ti limit le manda parski mo panse sistem politik inn sanze pou nepli ena, a mon avi, bann kandida ki pou fer long fe dan enn sirkonskripsion. Parski dimoun plin bien vit. Parti politik osi. Deziem zafer, mo pans pa ki enn dimoun, o bout de enn ou de manda ministeryel, li ena sifizaman lenerzi, de resours pou li kapav enn trwaziem manda. Mwa, mo an faver limitasion de manda pou ki ena enn renouvelman. Parski si ou limit manda, natirelman, ou prepar larelev. Mo pou finansman politik e kree enn kad ziridik pou le parti politik ki pa existe zordi, li existe efektivman zis pandan enn kanpagn elektoral, e enn sistem de finansman ki transparan, me osi nou bizin konprann zafer ki nou bizin enn sistem de finansman ki pa anpes enn parti politik fonksione, parski le donasion politik, li partisip egalman a lexersis demokratik. Konba kont ladrog, extrememan inportan. Mo poz ou enn kestion, 3 mwa, 4 mwa, frontier ferme la, kouma ladrog pa pe diminie dan Moris? Nou finn fayir kolektivman dan nou konba kont ladrog. Lekolozi, lanvironnman, proteksion de nos plages, lerozion de nos plages, nou pa pe koz li sifizaman, a mon avi. Lindepandans de nou bann institision, e osi, mwa, mo swete, mo enn garson sorti lakanpagn, avan vini, mo'nn, kouma nou dir, matha teko devan Kalimai, mo'nn salie bann pelerin an rout, mo'nn arete, mo'nn zwenn zot. Avan vinn isi, mo'nn bwar enn dite kot Pakistan. Mo swete qu'il n'y ait plus de communalisme et de surcroît à l'intérieur du Parlement. Voilà, c'est un peu les idées ki nou pe diskite otour e nou pe panse ki nou, nou pou amenn li devan e nou pou fer li form parti le proze politik de nou formasion respektif. Kougan, nou terminn avek ou. Mwa, ena boukou dimoun dan mo lantouraz, bann zenn, me pa zis dan mo lantouraz, me bann dimoun ki nou zwenn atraver nou bann aktivite, e ki souvan dir, ek nou tann li souvan avan bann eleksion, mo pa interese avek lapolitik, lapolitik pa pou sanz mo lavi. Donk, mwa ek mo bann kamarad Rezistans ek Alternativ, nou anvi amenn sa deklik, hein, kanmem o nivo de lapopilasion morisienn, sirtou bann dimoun ki tourn ledo avek lapolitik, pou fer zot realize ki lapolitik extrememan inportan, ki zot bizin aktif an politik, parski azordi, nou sitiasion kot nou ete, zot osi koupab ladan, parski zot tourn zot ledo avek lapolitik, ek fer zot konpran ki lakolektivite li toultan pou pli for ki lindividialism. Donk, mo kone boukou dimoun fokaliz lor zot karyer, fokaliz lor zot progresion dan zot travay, fokaliz lor zot fami, et cetera. Me fode pa bliye ki, o final, le boner, hein, lakalite de lavi a Moris, li pa depann zis lor ou ti nuclear family, li osi lor lanvironnman. Fakter ki antour nou. Hein, li depann lor ou vwazin, li depann lor lanvironnman, li depann lor eski ou lamer ou kapav renaze ladan, eski ou bann zanfan pou gagn travay dan lavenir, et cetera. Donk, nou, nou anvi inspir sa kalite sanzman la. Nou anvi ki Moris pran enn lanvol, e me enn lanvol kot boukou bann problem ki nou'nn erite par rapor a nou listwar, nou kapav sanz zot. Forseman, mo rezwenn mwa boukou bann reform ki pe met de lavan. Mo panse lareform de eleksion, li extrememan inportan. Me lareform edikativ osi, li tout osi inportan. Me sirtou, amenn lintegrite o devan e sirtou lezaksion odela de laparol. Parski par rapor a ou kestion, ki kalite dimoun mo anvi ete, mo kapav fer referans petet a, e petet personn pa konn sa, hein, me kan lerwa Cachot koumans fann so dilwil le 6, antan ki enn sitwayin, me osi antan ki enn politisien angaze, mo santi ki mo bizin fer kiksoz sa moman la. E dan sa moman la, mo WhatsApp David Sauvage, il est 5 heures de l'après-midi, mo dir li, ki pou fer? E nou ti kapav dir, ah, non, be les lotorite fer so travay, et cetera. Me se sa kalite aktivis la ki nou ete, toutswit nou dir, ah, non, de trwa lide propoze, finalman nou desid fer bouwe Charlon. Nou retrouv nou a 6 er, a 10 er diswar lor Mahebourg Waterfront le 6. Ek apre, sa donn sa lelan nasional kanmem ki lans sa. Me nou dan laksion, nou dan laksion, nou ti la lor Pomponette, nou la pou Mahebourg Waterfront, pou Wakachio, nou ti la kont CT Power. Donk nou bann aktivis de terin, nou osi koze lor radio, me nou osi aktif lor terin, akote laklas travayer, akote bann dimoun dan bann landrwa. Vwala inpe sa ki nou ete. An tou ka, mersi. Mersi. Donk, mersi zot tou zot prezans sur le plateau. Donk, la diskision kontini sur defimedia.info avek, donk, le live set emision. Bann dimoun pe anvi poz zot boukou kestion dayer. Donk, mo panse zot kapav rezwenn bann internot lor sa live la e kontign la diskision apre. San problem. Bien sûr. Bien sûr. Mersi. Mersi. Mersi an tou ka pou set sans e mo panse seki nou finn fer azordi finn donn boukou dide e bann dimoun osi pou gagn lasans pou exprim zot. Nou espere nou gagn lokazion, an tou ka, fer ankor dot forum pou tann zot. Par exanp, Kenny inn invit, anfin, inn dir ki li pou al Laval. Mwa, mo ti anvi invit tou Morisien ki plin avek se gouvernman e avek se sistem a Mahebourg le 12, hashtag BLD. Voilà, mersi zot prezans sur le plateau. Voilà pour cette émission. Merci de l'avoir suivi. Merci, Elodie. Merci à vous, Jean-Luc. On se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle édition. Merci, bonsoir. Bonsoir. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.